Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Disyembre 31 tuig 2024. Kagkaron sa aton sining New Year's Countdown. To all-star nation and Kabombo, we all would like to greet you. 12 oras, 5 minutos kag 47 segundos na lang, bagong tuig na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita, musling taping or muscle taping sa mga armas sang kapulisan gadungan sang pagselebrar sa bagong tuig. Hindi na pagpatigayunon suno kay Police Brigadier General Jack Wangki. Ang aton sining regional director, ang leader sang kapulisan aton diri sa Region 6, dako ang pagsalig sa aton siniyang mga pulis personnel nga ini sila mangin na responsable. Sa dugang pa nga mga balita, 5 ka mga firecracker-related injuries na record sa Iloilo City Government. Iloilo Province, nagadugang lang, nagadugang ang kaso sa mga nalukpan. Samtang mga spaghetti wire sa James Basa Street pwede pa himuon, handa na, pwede pa himuon, handa sang syudad sa bagong tuig, bangod sa Enero 2 pa makaumpisa panghimos ang city engineer sa office. Pwede pa kuno nila ihanda ni spaghetti wires. Ano yan sa Boreas engineer, no? Anyway, muli madalagkuhan ng mga balita, issues kay informasyon. Gawing in sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan, Bombo Hanay sa Udo. Sa mga mainit naman, pasiplatan taman ang mga mainit karon nga balita nasyonal nga nagakalinabo sa palibot sang pungsod Pilipinas. Sa aton sining mga tagpalamati, ano ihan ang latest nga mga balita man karon sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa aton sining karon nga pagpangalagad ang mga talupang doon naman sining mga balita. Amo ang pagpirma na ni Presidente Bongbong Marcos ang 2025 national budget. Sa aton sining karon nga mga kauturan kag subong man ang Department of Health naka-record sa 457 ka mga road accidents subong holidays. Sa 457, 5 diri ang patay. Ang overall record naman sa mga nagkalalukpan is 167 na sa sinimatinyon. Nagalaom kita banwa nga ti, hindi na ni madugangan pa, hilabi pa karon ang numero sang mga road accidents. Sa aton sining mga kauturan, ginapanumdum ginaton nga kon kinasadya, party-party, no? Hilabi pa sa karon may New Year's countdown ang syudad sa Iloilo. Kung nagabiyahe kamo, kung nagagamit kamo sa single nga motorsiklo, bauti pa iwaygid ang pag-inom sa makaulubog sining ilimnon para nga makalikaw kita sa disgrasya. May kantanan man karon sa aton sining pag-upod sa syudad sa Iloilo sa pagkinasadya sa pagsugalaw sa bagong tuig. Bangod man nga ti 11 niyo nga New Year's countdown nga padigayunon karon sa city government. Sa aton sining mga kabumbo, ang palinton ko lang, hindi kita magdugang sa statistics. Ano nga statistics na bumbutsam? Hindi kita magdugang sa statistics nga malakip ang aton siniya nga pangalan o kung magadugang kita sa mga numero sa mga nagkaladisgrasya.
no, bangod sa impluensya sa makulubog sining ilimnon, dalukpan sa firecracker, bangod man sa irresponsable sini nga pagpalupok o kunang wala sini nga paghalong sa palupok no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Nagakadapat subong sini iya banwa nga tuig pasiguraduhon ginaton nga antes pa man magbulag ang tuig 2024 kag pagsugalaw sa tuig 2025, no? Kompleto sa gyapon kuno naman ang ara sa aton sini nga kalawasan. Kag wala kita sang samad, wala kita sang lastro. Kag ma-welcome nato ng tuig 2025 kung kilala ko pa with arms wide open. Ang detalye sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, balikanta sa maray nga pagpalayag sang bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang America. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Desyembre 31, taong 2024. Ngayon ay dispiras ng bagong taon at sa ating New Year's countdown, 11 hours na lamang at 15 minutes bago ang pagsalubong sa bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Philippine Coast Guard muli pong nakapagtala ng halos 370,000 na mga pasahero sa mga pantalan. Ang dagsa ng mga pasahero tuloy-tuloy pa rin. Samantala, flood warning muling itinaas sa 11 rehiyon sa buong bansa. Higit 100 residente naman mula sa lungsod ng Davao inilikas dahil sa pagbaha. Ang presyo ng mga bilog na prutas bumaba na ilang oras huyan bago ang bagong taon. Samantala, ang ekonomiya ng bansa ay inaasahang lalago sa 6% hanggang 7% sa susunod na taon. Abangan din mamayang pagdinig ng Senado ukol po yan sa isyong kinakaharap ng PhilHealth. Itatakda muli sa pagpasok ng bagong taon. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang korte sa South Korea naglabas na ng warrant of arrest laban kay impeached President Yoon. Mahigit 71 naman patay sa isang road accident sa Ethiopia. At sa ating provincial report, 2 patay, 3 sugatan sa paglubog ng motorbangka sa Mailawang, Northern Samar. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muling nakapagtala ang Philippine Coast Guard ng paglubog ng bilang ng mga pasahero sa mga pantalan kahapon Disyembre at 30. Batay sa report ng Philippine Coast Guard, umabot sa 175 o 195,644 na mga outbound passenger at 130 o 73,712 inbound passenger ang naitala sa lahat ng pantalan sa kabuuan ng Disyembre at 30. Ang naturang datos ay halos kapareho rin ng mga namumonitor na bilang noon pong kasagsagan ng Christmas rush o ilang araw huyan bago ang araw ng Pasko. Samantala, mahigit 3,000 personnel naman ng Philippine Coast Guard ang patuloy na nakadeploy sa lahat ng pantalan sa buong Pilipinas. Ang mga ito ay regular na nagsasagawa ng inspection sa mga pantalan, sasakyang pandagat at mga terminal building. Kasama ang Port Police at Philippine National Police Maritime Group. Kahapon nagawa ng Philippine Coast Guard na mag-inspect sa kabuang 2,247 na mga motorbangka at 1,822 na mga vessel. Muli namang hinikayat ng Philippine Coast Guard ang publiko na maging maingat, huwag magdala ng mga bagay na pinagbabawal dalhin sa mga pantalan at mga barko at huwag magpapadala sa alok ng mga fixer para lamang mapabilis ang pagbiyahe. Sa mga anumang alalahanin o concern, bukas pa rin ang Coast Guard Public Affairs Service
Meron po itong hotline na 0927-560-7729. Ulit po natin, 0927-560-7729. Samantala, patuloy ang pagtaas ng sunog na itala ng kasagsagan ng holiday rush. Ayon sa Bureau of Fire Protection na BFP, umabot sa 741 na kaso ng sunog ang naitala sa buong bansa mula noong Disyembre 2024 ay 32% na pagbaba kumpara naman sa 1,390 na sunog na naitala noong nakalipas sa taon sa parehong period. Sinabi ni spokesperson Fire Senior Superintendent Analia Atienza na mas mababa ang insidente ng sunog dulot ng paputok ngayong taon kumpara noong nakalipas na taon. Idinagdag pa niya na mga sunog na naitala ngayong Disyembre ay karamihan ay dulot ng electrical ignition at mga open flames mula sa pagluluto. Patuloy na pinaalalahanan ng Bureau of Fire Protection ng publiko na maging maingat at iyakin ang kaligtasan sa kanilang mga tahanan upang maiwasan ang anumang insidente ng sunog lalo na ngayong bagong taon. Bumaba na sa 11 bilang ng mga rehiyon na nasa ilalim ng flood warning sa pagtaya po ito ng State Weather Bureau. Umatatandaan kahapon, Disyembre 30, itinaas po ang flood warning sa 14 na rehiyon sa buong Pilipinas dahil yan sa malawakang pagulan dulot ng Intertropical Convergence Zone, shear line at Northeast Monsoon o hanging amihan. Batay sa report ng Weather Bureau, maaari pong makaranas muli ng mabibigat na pagulan at malawakang pagbaha ang mga sumusunod na rehiyon, ang Cagayan Valley, ang Central Luzon, ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region at maging ang Caraga at Barm. Sa Region 2, Cagayan Valley mga kabombo, asahan po malalakas sa mga pagulan sa mga probinsya ng Cagayan at Isabela. Diyan sa may Region 3 o Central Luzon, tanging ang probinsya ng Aurora ang nakataas po sa flood warning. Makikita po ninyo sa inyong mga screen itong listahan ng mga probinsya. Sa Region 4A o Calabarzon ay nakataas po ang flood warning sa may probinsya ng Quezon, Rizal at probinsya ng Laguna. Diyan naman sa may Region 4B o Mimaropa Region, nakataas po ito sa iisang probinsya, ang probinsya po ng Palawan. Sa Region 5, o Bicol Region, nakataas po ito sa mga probinsya ng Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Albay, Masbate at Sorsogon. Sa Western Visayas o Region 6 naman, nakataas po ito sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo Province, Guimaras, Negros Occidental. Sa Region 8 o Eastern Visayas, nakataas ang flood warning sa may Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar, Samar Province, Northern Samar at maging sa probinsya ng Biliran. Sa Region 9 o Zamboanga Peninsula, nakataas po ang flood warning sa may Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Sa may Davao Region o Region 11, mga kabombo, nakataas po ito sa may Davao Occidental. Sa Region 13 naman o Caraga, nakataas ito sa bahagi po ng Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte at Agusan del Sur. Sa bahagi po ng Bangsamoro Region, nakataas naman ito sa may Maguindanao at Lanao del Sur. Ayon sa Weather Bureau, posible pong magpapatuloy ang mga malawakang pagulan hanggang sa pagsalubong ng bagong taon. Nanatili pa rin po ang banta ng mga pagbaha dulot ng naturang mga pagulan. Samantala, kaagad na inilikas ng mga kinaukulan na mahigit 100 residente mula sa ilang barangay sa lungsod ng Davao matapos ang naranasang pagbaha. Ito ay dulot pa rin ng mga pag-ulang epekto ng umiiral na Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Batay sa nalabas sa datos sa mga otoridad, aabot sa 39 na pamilya o katumbas ng 100 at 72 individual ang inilikas mula sa mahigit 3 barangay sa lungsod. Naabot kasi ng ilog sa barangay Matina, Biao ang critical na level ng tubig kaya't nagdulot ito ng pagbaha sa mga katabing barangay pasado alas 9 kagabi. Bukod dito ay nakaranas rin ng pagbaha dahil sa malakas na pag-ulan ang ilang mga pangunahing kalsada sa naturang lungsod. Nanawagan naman ang Department of Trade and Industry sa publiko na bigyang prioridad ang kaligtasan sa gitna ho ng kaliwat ng pagbili ng iba't ibang mga produkto ngayon pong pangsalubong ng bagong taon. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, mahalaga pong bumili lamang ng mga consumer ng mga produktong ligtas gamitin upang masigurong ligtas din ang kabuuan po ng selebrasyon ng bagong taon. Pinapaiwas ng kalihim na ang publiko sa mga mapangalib ho ng mga paputok. Sa halip ng mga paputok, hinihikayat ng Department of Trade and Industry ang publiko na gumamit na lamang ng mga alternatibong bagay na nakapagbibigay ng ingay.
Sa kabila po nito ay naglabas pa rin ang ahensya ng listahan ng mga paputok na dumaan sa tamang pagsusuri at may kaakibat na safety standard. Ayon pa rin sa Department of Trade and Industry, mga kabombo, kung sakali man pong magpupumilit pa rin bumili ng paputok, tiyakin daw na ang mga bibilhin ay yaong mga merong certification dahil sa natitiyak na ligtas ang mga ito na gamitin. Samantala, mamaya kukunin natin ang linya ni Bombo Grant Hilario sapagkat ito nga ilang mamimili abay mas tinatangkilik itong turutot kesa paputok at murang presyo naman inaasahang mapapanatili nito. Mamaya yan, babalikan natin ang linya ni Bombo Grant Hilario. Samantala muna, Bombo Genesis. Sa iba pang mga development, inanunsyo ng Manila Police District ang opisyal na ruta ho ng motorcade para ho yan sa Traslasyon 2025 na gaganapin sa Enero 9 sa susunod na taon bilang bahagi po ng taunang pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno na inaasahan pong dadaluhan ng milyong deboto mula ho sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang motorcade, mga kabombo, kasama po ang imahe ng Itim na Nazareno ay susunod sa isang maingat na planong ruta upang matiyak ang maayos na daloy ng kaganapan at pamamahala sa inaasahan pong malaking bilang ng mga debotong dadagsa. At narito po ang ruta, mga kabombo, ng isa sa gawang motorcade. Makikita ho ninyo, mapapansin po ninyo sa inyong mga screen, ito hong listahan po ng mga ruta. Yan po'y inilabas mismo ng natura hong simbahan, mga kabombo. Magsisimula po sa Plaza Miranda, didiretso po ito sa may Villalobos, kakanan po ito sa may Carlos Palanca. And then kanan uli sa may Plaza Lacson, kakanan po uli ito sa may Carriedo, at kakaliwa sa may bahagi po ng Evangelista. Kakanan po muli doon sa may Gonzalo Puyat Avenue at kakanan sa may Quezon Boulevard, southbound na po ito. Kakaliwa ho sa may C. Palanca sa ilalim at kakaliwa sa Quezon Boulevard pa northbound. Kakanan po uli doon sa may Arlegui at kakaliwa sa may Nepomuceno. Kakaliwa po muli hanggang sa may C. Aguila Street. Kakanan sa may Cancer Street, kanan po sa Hidalgo o Hidalgo Street at kakaliwa ko muli sa may Bilibid Viejo or ito hong tinatawag ding G. Puyat Street. Muli kakaliwa po ito sa may ZP de Guzman, kakanan po sa Hidalgo at kakaliwa sa may Quezon Boulevard northbound hanggang sa kakanan po muli sa may C. Palanca sa ilalim. And then balik po sa pagkanan po sa Villalobos, diretso po sa may Plaza Miranda at Evangelista. Dinisenyo po ang ruta, mga kabombo, upang mapadali ang daloy ho ng mga deboto at masiguro ang seguridad at maayos na trapiko sa abalang bahagi po ng Maynila. Nagbabala din ang Manila Police District na maghanda ang publiko para ho sa mga road closure at posible pong aberya sa trapiko. Inihikayat din ng mga deboto na sundin po ang mga safety protocol at gumamit ng mga itinalagang pedestrian lane para ho sa kaligtasan ng lahat at maayos na daloy ng trapiko. May saktong-sakto ha, mga kabombo, makakausap po natin ang tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philipines. Kaugnay pa rin po sa ilang mga development. Unahin po natin itong tungkol sa pagselebration ng bagong taon. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Major, at si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin si Bombo Victor. Magandang tanghali po. Yes, si Victor, Ma'am Jenny, isang mapagpahal at kalmadong tanghali po sa mga nakatugaygay at nakikinig sa inyong programa ngayon. Okay. Major, maraming salamat for joining us sa Bombo Radio Philippines. Unang-una, kamusta ho yung preparasyon po natin muna? Kamusta ho yung preparasyon ng kapulisan po natin? I understand na marami pong mga lugar na babantayan po natin sa siyudad ng Maynila. Ano mga babantayan po natin dito? Ano yung mga deployment po natin, Major? Yes, sir, meron na tayong matagal nang nilatag nating security plan dyan, yung tinatawag nating Pasuhan 24, kung saan 1,200 ang MPD personnel ang gagamitin natin dyan. Para ito dito sa mga lugar ng pasyalan, mga simbahan, palengke at marami pang iba. At yung mga personnel natin, palalakasin natin yung kanilang presensya para mabantayan pa natin ang ating mga kababayan dito sa lungsod ng Maynila. Okay. Sa kabuuan po, Major, mga ilan po yung dineploy ho natin ng mga miyembro ho ng pulisya from MPD? Yes po, sir, yung kabuuan po nung ating ginagamit ng mga security forces dyan, nasa 1,200. Nag-start po tayo dito sa tinatawag nating Paskuhan 2024. Ito po yung ginagamit nating security plan para po dito sa ating holiday season. Kung saan nga po, katulad po na nabanggit ko kanina, mahigit 1,200 MPD personnel po
ang ilalatag po natin. Dedicated po ito dito sa mga matataong lugar, yung mga lugar pasyalan po. Katulad po ng mga simbahan, dito po sa Divisoria, dito po sa Luneta, at sa marami pa pong lugar na pinupuntahan ng ating mga kababayan dito po sa lungsod ng Maynila. Hanggang sa first week na po ng January yung deployment na ito, Major, ano? Yes po, matatapos po itong ating security coverage na ito sa January 6. Yun po yung coverage ng ating Paskuhan 2024 security plan. At ganun pa man po, nakikita po natin kung sakaling kukulangin pa rin po tayo ng mga personnel at kailangan po natin mag-deploy. Meron pa po tayong reserve ng mga personnel sa ating headquarters. Meron pa tayong naka-reserve dyan ng mga more or less 100 para idagdag pa po sa pwersa ng ating hanay sa labas. Okay. Major, matanong ko lamang, saan pong mga partikular na lugar sa Maynila ang tinututukan ngayong bantayan ng mga tauhan po ninyo mula ho sa Manila Police District? At ano-ano pong mga lugar itong pinag-deployan ninyo ng inyong mga kapulisan? Yes po, lahat po ng mga lugar kung saan po marami pong tao, katulad po ng Divisoria, ng mga simbahan, ng mga palengke, lahat po ng mga pasyalan po, pupuntahan po, may mga pulis po tayo naka-assign po dyan at nagpapatrolya. Hindi lamang po yun, but dito po sa Divisoria kung saan nakapagtala po tayo, bati po doon sa ating huling bulletin dyan, mahigit na po 6 na milyon na mga kababayan natin ang pumunta dyan sa Divisoria. Alam naman po natin talagang ito ay pasyala, puntahan ng mga mamimili dahil napakamura ng bilihin dito sa Divisoria. Kung saan po nagsimula po natin itong kunin yung ating pong estimate natin dito ng mga pumupunta. Simula po December 15 hanggang ngayon po. Hindi lamang po dyan yung malalaki pong palengke natin, may mga pulis din po dyan. At kung saan po maraming tao, hindi lamang po yung mga naka-uniforming pulis ang ginagamit natin dyan. Meron po tayong mga tinatawag na sekreta o yung mga naka-plain cloth na ibiniblend po natin sa karamihan ng tao para mabantayan pa natin yung mga kababayan natin dito sa lungsod ng Maynila at mga pumupunta at pumapasyal dito sa ating lungsod. Major, talaga namang hindi may iwasan na meron tayong mga kababayan na matitigas ang ulo na sa kabilangan ng panawagan ng mga otoridad na iwasan na itong paggamit ng illegal na paputok at maging itong pagbebenta. Matanong ko lamang, Major, may mga nahuli na po ba tayo nagbebenta o gumagamit ng illegal na paputok? Yes po, may nasampahan na po tayo ng mga reklamo tungkol po dito. At ito naman po ay ipinopost natin sa ating social media account para malaman at mabala na rin po dito sa ibang pang balak lumabag dito sa mga kautosan na ito na meron po tayong batas na nagbabawal po dito. Kung saan nga po, sa ngayon po, yung huli po nating bulletin dito sa mga firecracker-related injuries, meron po tayong naitalang 9 na. At ito po yung simula po ito, yung pagbibilang natin dito, nagsimula po tayo dito ng December 15 hanggang ngayong araw po. At inaasahan po natin na hindi na po ito tataas pa. Major, mas marami nga itong bilang ng mga kababayan natin na ito, lalo na itong mga kabataan na nabibiktima nitong paggamit ng boga. Sa inyo pong parte sa Manila Police District, ano po ang mga mabibigat na parusang ipapataw ho ninyo doon sa mga lalabag dito nga sa paggamit ng uri ng paputok na ito, partikular na itong boga? Yes po, tuloy-tuloy po yung ginagawit na tinatawag nating Oplan Bandilyo o paalala. Kung mapapansin niyo po, lahat po ng mga police station natin, yung mga presinto, yung mga outpost, yung mga pit patrollers at saka mobile cars natin, meron po silang mga ginagamit na mga public address kung saan po nakarecord na po yung dapat nating gawin, yung paalala natin sa ating mga kababayan. Ganun pa man po, dun po sa mga nagtitipid balikat, meron po tayong batas dyan, yung tinatawag po nating RA 7183, kung saan ito po yung kumukontrol dito sa paggawa, pagbebenta at paggamit ng mga paputok. Meron po itong kaparusahan na 6 na buwan hanggang 1 taon at meron po itong penalty or fine po na 20,000 hanggang 30,000 po. Kamusta naman po yung information campaign ho natin, Major, no, sa mga kabataan? Kasi usually mga bata ho yung nasasangkot dito, no? Gumagawa ho ng mga improvise, ng mga boga. So far, nabibigyan po natin sila ng abiso kahit papano. Yes po, tuloy-tuloy po yung ginagawa natin at pinapataas po natin yung tinatawag nating IO o yung information operation. Lahat po ng tungtungan na ginagawa na natin, lahat po ng platform para maiparating po natin sa ating mga kababayan. Gumagamit na po tayo ng mga social media at iba pa pong pamamaraan. Kung mapapansin nyo po, pati yung mga kasulok-sulukan po, pinapasok na po ng pulis natin yan para paalalahanan yung ating mga kababayan.
sa tulong na rin po ng ating mga barangay dito sa lungsod ng Maynila. Napakarami po nating barangay dito, 896, kung saan meron po tayo mahigit 2 milyong populasyon. Kaya po tuloy-tuloy yung ginagawa natin at hindi po tayo napapagod na ipaalala ito sa ating mga kababayan. Okay. Major, matanong ko na rin lang ho sa issue po ng discriminate firing sa Philippine National Police. Meron na po yatang mga 10 na nahuli or 15 na kabuuan po ng indiscriminate firing. Sa Manila City, meron ho ba tayong ganitong cases? Yes, may naitala po tayong 3 dito at meron po dito, nangyari po ito sa may area po ng Tondo, kung saan 2 po yung injured dito at isa naman po yung unarmed. Ibig sabihin po, hindi po siya nasaktan. At yung ating pong data na ito from December 15 hanggang January 6 po. At ito naman po ay inilalabas natin para malaman din po ng ating mga kababayan. Meron na rin po tayo dito ng mga na-aresto doon po sa mga lumalabag. May na-identified na po natin ito at masasampahan po natin ito ng kaukulang reklamo. Hopefully hindi na po madagdagan, Major. Sabi nga, 1 is too many. Sabi nga ho ng Philippine National Police. Sa huli na katalungan ho natin, siguro maki-update na rin po tayo dahil nalalapit na po ang traslasyon. Ano po mga preparation po natin dito after po ng New Year, Major? Yes, tuloy-tuloy po yung ginagawa natin dyan. As early as August po, meron na po tayong mga ginagawang mga interagency meeting, conference. Meron po tayong mga ginagawang CIMEX. At meron din po tayo dito na ginagawang walkthrough. Tinitingnan po natin yung buong lugar, yung pag-iikutan po ng ating prosesyon kung saan po. Nung nakaraang araw lang po sa pangunguna po ng aming district director at iba pang nating mga senior officer, tinicheck po nila lahat ng dinadaan. Tinitingnan po natin kung may mga dadaanan po ba na may mga obstruction na kailangan pong i-improve. At hindi po tayo tumitigil dyan. Tuloy-tuloy po yung ginagawa nating koordinasyon sa mga church authority natin. So parang wala na pong pahinga kung sakali kung tutusin kasi January 6 yun pong ating pagbabantay sa holiday season and then January 9 yun pong ating traslasyon. After ng January 9, January 15 yata yung pagsisimula po ng gun ban. Tuloy-tuloy na pong deployment yan Major? Yes, tuloy-tuloy po ito. Sabi ko nga po, wala na po markadong pula mga kalendaryo ng mga Police Maynila. Kung mapapansin nyo po, sunod-sunod po itong mga activities natin dito sa lungsod ng Maynila. Pagkatapos po nitong holiday, ito naman pong ating Nazareno 2025. Okay. Sige, Major, maraming salamat hanggang sa mga susunod, hanggang sa susunod na taon. Kaya po kami makakausap, Major. Yes po, at maraming salamat po sa ngalan po ng aming District Director, Brigadier General Arnold Thomas C. Ibay. Patuloy po kayong makakaasa na may iba yung serbisyo para sa Manileño. Isang kalmadong tanghali po. Magandang tanghali po sa inyo at Happy New Year, Major. Ang tagapagsalita mga kabombo ng Manila Police District si Police Major Philip Ines, kaugnay po sa ilang mga usapin. Sa iba pa mga balita, umakyat na sa siyam na pagbuga ng abo ang naitalas sa Mount Canlaon sa Negros Island sa nakalipas na magdamag. Tumagal ito ng hanggang 76 na minuto o mahigit 1 oras yan mga kabombo. Nananatili naman ang naturang bulkan sa alert level 3, indikasyon ng mataas pa rin abnormalidad nito. Maliban dito, may na-detect din na 26 na volcanic earthquakes, kabilang na ang 9 na volcanic tremors. Mayroon pa rin itong sulfur dioxide flux na mabot naman sa 7,700 o 7,079 tons kada araw. Ang streaming plumes naman ay nasa 300 meters ang taas na napadpad naman sa may kanluran na hilagang kanlurang bahagi ng naturang isla. Dagdag pa rito ang ground deformation na palatandaan ng aktibong aktibidad na posibleng humantong sa magmatic eruption. Orasyon natin, meron na ho tayong 22 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Buha pa tayo ng mga dagdag na development ng Palasyo Malacanang. Inilabas na rin po ang kopya ng 22-page na veto message ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dun ho sa mga o dun sa pinirmahan na 2025 budget at naipadala na ho ito kapwa ipinadala sa Kamara at sa Senado. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Inilabas na nga ng Malacanang ang veto message ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan ipinapakita dito ang appropriation sa panukalang pambansang budget na nai-veto. Nakapaloob sa general comments ng veto message ng Pangulo na kailangang masigurong maipatupad ang fiscal discipline sa gitna ng target na makamit ang agenda for prosperity. Sa bahagi ng direct veto ng Pangulo, tinukoy nito ang ilang items of appropriation na anyay hindi consistent sa program activities ng pamahalaan o hindi naaayon sa 8-point agenda ng Marcos administration. Kabilang dito ang higit na 26 billion pesos na programa at proyekto ng Department of Public Works and Highway. Ganon din ang unprogrammed appropriations na nasa mahigit 168 billion pesos. Ibig sabihin, mawawala o deleted na ang nasabing halaga sa DPWH dahilan para bumaba din ang budget ng ahensya. Mapapasailalim naman sa conditional implementation ang ilang programa na may kinalaman sa pagbibigay ng ayuda gaya ng ASAP program o ang ayuda sa kapos ang kita. Ibig sabihin, ang implementasyon ng programa ay gagawin sa pamamagitan ng polisiya at guidelines na babalangkasin ng Department of Social Welfare Development, National Economic Development Authority at Department of Labor. Kahapon, pinagtibay na nga ni Pangulong Marcos ang 2024 national budget. Ipinaliwanag naman ni DBM Secretary Amena Pangandaman na ang veto na nagkakahalaga na 194 billion ni Pangulong Marcos ay mga programang hindi kabilang sa prioridad ng administrasyon. Pakinggan natin ang pahayag ni Budget Secretary Amena Pangandaman. Like yung AKAP po, kailangan umupo po ang DSWD, DOLE at saka NEDA for the guidelines and whatever safeguards na mabuo po nila, bibigay po sa atin bago po natin ma-release yung pondo ng AKAP. Yun. Ang pahayag ni Budget Secretary Amena Pangandaman. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin, meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 12. Abangan din mamaya, makiki-update din po tayo sa mga kaganapan sa mga kulungan sa ilalim po ng Bureau of Jail Management and Penology, mga kabaw. Makakausap din po natin mamaya tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Major Bustinera, kaugnay pa rin po sa posible din pong mga pagdiriwang habang nasa loob po ng kulungan ng ating mga preso, mga persons deprived of liberty. Sa iba pang mga updates, sinasang umabot sa 6 hanggang 7% ang paglago o magiging paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na taon. Ayon kay dating Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor for the Monetary and Economic Sector, Diwa Ginigondo, kabilang sa kailangang bantayan sa pagtaya ng ekonomiya ng bansa para sa susunod na taon ay ang paggalaw ng inflation. Ang inflation ay ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kabilang po dito ang mga serbisyo. Paliwanag ni Ginigondo na naging matagumpay ang pamahalaan, particular ng Bangko Sentral, upang malabanan ang pagtaas ng inflation sa bansa. Bagamat naging matagumpay, ay nanatili pa rin anya sa mataas na presyo ang mga bilihin sa Pilipinas. Samantala, makakapag-ambagan niya para mapababa ang presyo ng mga bilihin ang pagtaas ng productivity rate. Ito ay sa pamamagitan po ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya at artificial intelligence sa sektor ng manufacturing at iba pang sektor sa Pilipinas. Ako ho tayo magkakabumbos sa mga palengke. Meron pong apela ang Department of Health, ang Department of Trade and Industry na sa halip na paputok, sa halip ng mga firecracker, mga fireworks sa bilhin, yung mga alternatibo na lamang, katulad po ng turutot. Sabi ho ng ating mga kasamahan na pumunta ho sa mga palengke, mababa pa rin po yung presyo ng mga turutot kumpara doon sa presyo po ng mga fireworks, mga firecracker. May update po dyan si Bombo Grant Hilario. Tinangkilik ng gusto ngayon ang mga panindang turotot bilang alternatibo sa paputok na paingay sa pagsalubong ng bagong taon. Kung saan, mabenta na ito sa ilang mga pamilihan sa lungsod ng Pasay, lalo na sa maagang pagdagsa ng mga tao rito. Ibinahagi ng isang tindera na si Evangeline Paradela, inaasahan niyang darami pa ang mga magsisupunta dito dahil umaraw na kumpara sa kahapon na inulan sila. Ay, okay naman po. Mas paano nakasurvive na rin po ng puhunan. Kasi po kahapon maghapon umulan. Kaya panigurado ang tao ngayon daksa maya-maya lang. Maubos po lahat yan. Sigurado po yan.
O hanggang alas 6, alas 7 po yan. Kasi po maglilipit pa ho kami ng ibang mga paninda. Ayon naman sa isang mamimili na si Roldan Odal, mas pinili niya na lamang bumili ng turotot kaysa paputok upang maiwasan na rin ang aksidente lalo na sa kanyang mga anak. Actually sa amin kasi turotot binili namin, hindi naman paputok eh. Mas maingay yung turotot para sa akin. Kasi mga bata yun, mas iniingatan natin sila ngayon, di ba? Kasi kung paputok, mamaya, maaksidente pa sila. Mas safe pa. Ikinatuwa din niya at ng isa pang namimili ng turotot na si Camille Mendoza ang mababang presyo nito na abot kaya ng kanilang bulsa. Napakamura kasi depende rin sa size niya eh. Diba? Nakikita nyo naman, maliit pero patok pa rin naman. Pasok sa budget. Kayang-kayang bilhin. Mura, mura. Ito na lang kasi safe to sa anak ko din. Tsaka yung lucis, mga ibang paputok baka ano pa mangyari. Ngayon lang nagka-time po eh. Oo, tsaka bawal naman yung paputok daw eh. Habang ibinahagi naman ng tinderang si Milagros Atutubo na mananatili ang kanilang presyohan ng turotot sa mababang presyo hanggang mamaya. Yan, basta after lunch niyan, dagsana yung tao hanggang gabi. Yung presyo naman niya, same lang. Yung turotot, pag may natira, naibebenta naman. Kaya kahit na last year, basta wag lang siyang bababa sa puhunan. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naglabas ng warrant of arrest ang korte ng South Korea para sa na-impeach at suspendidong presidenteng si Yoon Suk Yeol. Bunso nito ng kanyang idineklarang martial law na nagresulta sa maraming gusot. Ang warrant ay nilabas matapos na hindi sumipot si Yoon sa 3 beses na investigasyon. Siya ay naharap sa mga kasong kriminal na maaaring magresulta sa habang buhay na pagkakakulong o parusang kamatayan. Ang Presidential Security Service naman ito maging sumunod sa 3 search warrant at hindi patiyak kung paano ipatutupad ang arrest warrant laban sa naturang dating presidente. Tumaas sa 71 ang bilang ng mga nasawi sa aksidente na naganap sa kalsada sa Sidama, Timog, Ethiopia nang mawalan ng kontrol ang isang truck na may mga nakasakay na saksi sa isang kasal at nahulog ho ito sa ilog. Ayon sa mga otoridad, ang aksidente ay naganap noong linggo ng hapon, mga 300 kilometers mula sa Addis Ababa. Ang truck ay may sakay na 76 na tao, kabilang ang dumalo sa kasal at mga manggagawang arawan. Nangyari ang naturang aksidente habang binabaybay ng driver ang makitid na kurba malapit sa isang tulay. Ayon kay Simon, isang opisyal ng rehiyon, karamihan sa mga nasawi ay namatay dahil sa lakas ng impact, lalo na dahil yan sa malalaking bato sa naturang ilog. Sa kasalukuyan, 5 tao naman ang nakaligtas, 2 rito ay malubhang nasugatan at ginagamot sa isang ospital sa lugar. Ang mga nakaligtas naman ay nakaranas din ng matinding stress at psychological shock. Meron na lamang po tayong 29 minutes mga kabombo bago po sumapit ang launa ng hapon. Update din po tayo dyan sa may bahagi po ng Senado. Yung pong pagdinig ng Senado ukol yan sa kontrobersyal na kinakaharap ng PhilHealth. Itatak na humuli sa pagpasok ng bagong taon. Ay update po dyan si Bombo JC Galvez. Magkakasamuli ng pagdinig sa pagpasok ng bagong taon ang Senate Committee on Health ukol sa issue ng Philippine Health Insurance Corporation na PhilHealth. Ayon kay Senator Christopher Bongo, hindi niya titigilan ng pagtutok sa PhilHealth hanggat matiyak na napakikinabangan ng publiko ang benepisyong pangkalusugan para sa taong bayan. Dagdag pa ng senador, ang pagkakasamuli ng pagdinig sa pagpasok ng taon ay upang masiguro na ipinatutupad ng PhilHealth ang kanilang mandato at tinutugunan ng maraming mga issue. Bagamat marami ang nangangamba sa pag-zero ng subsidy ng PhilHealth para sa 2025, hinimok ng senador ang ahensya na gamitin ang sobra-sobrang pondo nito para hindi maantala ang pagpapalawak ng benepisyong pangkalusugan na ipinagkakaloob nito sa publiko. Magugunit ang sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na hindi pwedeng punuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang zero subsidy ng PhilHealth. Pwera na lamang kung may madeklarang savings. Kahapon nga,
sa paglagda ng Pangulo sa 2025 General Appropriations Bill na natiling zero ang subsidiya ng state health insurer sa gitna na rin ng sobrang pondo nito na hindi nagagamit. Pwedeng lagyan tapos maging part ng law kasi lawmaking yun. Pero pag naging law na, zero ang subsidy ng PhilHealth, in the course of the year, may savings. So, kaya kasi sinabi ko, in the course of the year. Kailan malalaman na may savings? Sa tumulo na eh. Halos sa ganun. In the course of the year, may savings. He can now use the savings to augment. Or he can actually use the contingency fund. Meron din siya contingency fund dyan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez naguulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin, meron na lamang ko tayong 27 minutes bago po sumapit mga kabombo hanggang una ho ng hapon. Inulit po natin, habangan po mamaya makakausap po natin ang tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Major J. Rex Bustinera. Kaugnay po ito sa selebrasyon ng bagong taon sa mga kulungan na nasa ilalim po ng pangangalaga ng Bureau of Jail Management and Penology at yun pong ilang mga development na rin sa susunod na taon sa ating pong mga kulungan. Abangan po yan mamaya. Samantala muna. Samantala, hindi naman magpapatupad ng anumang power interruption ng Manila Electric Company o Meralco mamayang New Year's Eve, Disyembre 31 hanggang Sabado yan, Enero 4 sa susunod na taon. Batay sa nilabas na advisory ng naturang kumpanya, ang susunod na power interruption ay sa darating naman na Enero 5 sa susunod na taon o taong 2025, araw huyan ng linggo. Ito ay dahil na rin sa isasagawang maintenance activities sa mga sumusunod na lugar. Kabilang ang ilang lugar sa may Santo Tomas, Batangas sa magkakaroon nga ng power interruption dahil sa isasagawang maintenance activity doon. Asahan na ang power interruption sa pagitan ng alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi dyan ho sa Batangas Paper Corp or Corporation dyan sa Barangay San Felix. Ito ay dahil sa isasagawang maintenance activity at testing work sa loob ng National Grid Corporation of the Philippines Macban Substation. Magasagawa rin ng pareho aktibidad ang Meralco sa First Philippine Industrial Park maging dyan sa Barangay Santa Anastasia, Santo Tomas City sa lalawigan ng Batangas. Ito ay magresulta sa pagkawala naman ng supply ng kuryente pagsapit yan ng alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Samantala, balik po na yung mga kabombo doon sa mga nababanggit po natin kanina na makakausap po natin ang tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Police Major J. Rex Bustinera. Kaugnay pa rin po ito doon sa mga selebrasyon selebrasyon ng bagong taon sa mga kulungan. Kung meron din hubang mga kakaiba or kung may mga isasagawa din pong kaunting mga handaan para po sa mga preso o sa mga persons deprived of liberty. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines for nationwide, worldwide Major. Si Bombo Genes po ito, kasama ko natin si Bombo Victor. Yes sir, magandang hapon po sa inyong lahat at sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Afternoon. Okay. Thank you so much for joining us, Lieutenant Colonel, Superintendent Bustinera, sir. Unang-una, ano po yung mga nakahanay po natin? May mga nakahanay ho ba tayong mga programa sa mga, o para ho sa mga preso ngayon pong pagsalubong ng bagong taon, Colonel? Yes, bukod sa ongoing activities natin ng pagpapalaya natin, marami tayong napalaya ngayong December. Hindi lang ngayong December, buong taon. Of course, yung mga inaasahan nating bibisita para sa mga kamag-anak ng PDL natin. Bukod doon, meron din tayong mga programa sa loob ng kanya-kanyang mga salo-salo ng mga PDL natin. At allowed naman ito, basta lang nagpapaalam sa warden at sa mga management din doon. And so far, lahat po ng mga jail natin under sa BJMP may ganito pong programa hanggang sa sa provincial level, I mean, Major. Colonel. Yes, lahat po ng ating facilities, meron tayong 482 facilities, city, district, and municipal jails. So lahat po yun sila, may mga ganitong programa rin. Of course, welcome ang mga visitors and sa allowed time lang. And kapag ganitong special location, medyo ni-extend naman po yan ng konti. Depende sa assessment ng ating mga warden. So tuloy to at saka lang sir, yung provincial jail po, hindi po kasi namin yan hawak. Kaya sa city, district, and municipal jails po. Sorry, yun pong pundo para ho dito, ano to, inalat po ng BJMP mismo? Kung pwede pong isa publiko, Colonel?
Come again, sir? Yung pondo po ba? O? Yes, sir. Yung pondo na ginagamit natin kapag ganito may special occasion po tayo para sa mga PDL, ano to, inaalat mismo ng BGMP rin? Meron naman po tayong regular fund, sir. Pero yung mga ganitong activities kasi, ito ay usually mga dala ng kamag-anak ng PDL, yung mga handa nila galing sa bahay, dinadalahan din nila yung kanilang mga kamag-anak sa kulungan. Salo-salo na lang po sila. Salo-salo po talaga yan ang style. At nagluluto rin po, hinahayaan din natin sila, pinapayagan under supervision na magluto ng handa nila sa selda naman. May mga ganun din pong mga nangyayari. Of course, hindi naman po pare-parehas lahat ng ganun celebration. Okay. Bumovic with your questions? Matanong ko lamang po, sa susunod na taon, may mga programa po ba o mga pagbabago bang nakahanay para ho sa mga kulungan under po sa BGMP? Yes, ang pinaka-primary focus natin again is decongestion. Ibig sabihin, pagpapaluwag ng mga pilitan natin. So, isa yun sa mga primary programs natin. Kasi kasama na rin dito, of course, yung pagpapatibay ng good conduct time allowance para mas mapababa ang kanilang sentensya, mas malaya ng maaga. Ganon din, magre-resulta sa pagluwag. Meron din tayong mga pending projects pa, construction of jail facilities, mga bagong facilities ito para mapaglipatan na mas maluwag ng mga ating mga persons deprived of liberty. So ito yung mga programs na tinitingnan natin next year na of course pag-iigtingin ng BGMP. Okay. Major, nababanggit po ninyo kanina yung mga plano ho natin for next year, particularly yung decongestion effort dito. Yung sa good conduct time allowance so far, kung may datos po tayo dyan, kamusta po ito, yung pag-usad po nito? Opo, matatandaan po kasi natin yung good conduct time allowance o GCTA ay nasuspinde dahil po ito doon sa yung mga nakaraang practices doon sa kabilang ahensya. Sa part naman po ng BGMP, ngayon meron na pong nilaunch. Of course, ang ating SILG, nagsalita nga po siya on the revised GCTA rules ng BGMP. So ito po ay ibig sabihin, i-implement na natin ito next year para nang sa ganun lahat ng qualified na mga PDL ay mabawasan ng sentensya kung sila ay may good conduct time allowance. At the same time, yun na nga po, makapag-avail sila nito para makalaya ng maaga. Which is another process or taktika para kahit paano ma-decongest yung mga kulungan po natin. By the way, for 2024, gaano po kalaki yung decongestion effort po natin, sir? Or mga ilang porsyento yung na-decongestion natin? So actually, napakalaki, sir. Nasa almost 90,000 ang napalaya natin for this year. Oh, wow. Ang nababa sa congestion rate niyan, nagsimula tayo sa 327% nung pag-start ng 2024, ngayon nasa 304% na lang. Yun na lang po yung congestion rate natin. So bumaba tayo ng mga nasa 23%. Wow. Mga ganun, sir. 23%. So kung libo-libo, i-multiply yan sa libo-libong PDL, ang laki ho ng nabawas sa mga kulungan po natin. Maraming salamat. Congratulations sa hanay po ng BGMP, Colonel. Hanggang sa mga susunod na kayo po yung makakausap po namin. Ingat ho kayo, sir. Alright, sir. Magandang hapon po and advance happy new year. Ang tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Superintendent o Jail Superintendent o Lieutenant Colonel Jerex Bostinera. Kaugnay po ito mga kabombo, may sarili din po kasing inihahanay ng mga celebration minsan sa mga kulungan and somehow yung mga PDL po natin, mga persons deprived of liberty ay nagkakaroon din po ng mga counting salo-salo kapag ganito pong mga special occasion. Samantala muna, sa iba pang mga updates, ang Department of Justice siguro naman na makakatanggap ng full assistance o suporta ang 13 Pinay na mga surrogate mothers. Ito ho'y nahuli po sila doon pa yan sa may bahagi po ng Cambodia. May update po dyan si Bombo Bea Pinisa. Puro ng Department of Justice na makakatanggap ng full assistance ang 13 Pinay na biktima ng surrogacy scheme na siyang nakulong at nakalaya bunsod ng iginawad na royal pardon sa mga ito para sa kanilang immediate repatriation pabalik ng bansa. Ayon kay Justice Undersecretary in charge of Interagency Council Against Trafficking Nicholas Felix T, bilang mga biktima ng karahasan at human trafficking, dapat makatanggap ang 13 Pilipina ng assistance na kakailanganin ng mga ito lalo na sa pagsilang nila sa kanilang mga dinadalang sanggol.
Dagdag naman ng opisyal nang matanggap ng kanilang ahensya ang naging sinapit na kapalaran ng mga Pinay ay agad na nakikipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas sa Cambodia para sa kaligtasan ng mga ito. Tayo naman, umpisa pa lang na na-arresto itong mga kababayan natin. Ang ating embahada dyan sa Cambodia ay nakikipag-ugnayan na sa pamahalaan ng Cambodia. Unang-una na sigurado nila na maganda naman ang kapakanan ng mga kababayan natin. Unang-una, bilang biktima ng human trafficking, lahat ng mga ayuda, lahat ng mga benepisyo na maaari manggaling sa Estado ay ibibigay sa kanila. Kitang-kita pa lang natin, nung umpisa pa lang ay sinigurado natin na di sila mapabayaan sa mga kasong hinarap nila sa Cambodia. Pangalawa, sinagot natin ang kanilang pagbalik, ang kanilang repatriation dito sa Pilipinas. Pangatlo, lahat ng mga psychosocial, mga medical services ay bibigay sa kanila, lalo na sa kanilang pagsisilang ng mga bata. Pang-apat, may ayuda yan, may mga ayuda sila natanggap mula sa iba-ibang mga ahensya ng pamahalaan. At panglima dyan, tutulungan talaga namin sila kung talagang maglakas loob sila at kasuhan yung mga recruiter nila, talaga matitiyak namin na bibigyan sila ng proteksyon ng pamahalaan. Kasalukuyan namang nasa kustudiya ng Department of Social Welfare and Development ang mga ito kabilang ang 3 sanggol na isinilang sa Cambodia. Ayon kay Tim, mabuti naman ang kalagayan ngayon ng mga Pilipina at nabibigyan ng tamang tulong na kailangan ng mga ito. Para naman sa mga sanggol na ipapanganak pa lamang, dapat anya na akuin ng mga ina at ng Pilipinas ang mga ito at dapat hindi pabayaan ang mga sanggol. Ayaw din kasi ng pamahalaan ng Cambodia na ibenta ang mga sanggol sa mga nangontrata nito. Siniguro naman ng DOJ na tututukan nila ang sitwasyon ng mga sanggol at ang kapakanan ng kanilang mga ina. Ngayon sila ay kinukot ng DSWD sa isang mga silungan ng DSWD. Mabuti naman ang kalagayan nila. 13 sila at may 3 mga sanggol na isinilang na. May ilan sa kanila, karamihan sa kanila ay nagdadalang tao pa, kaya tinututukan sila ngayon. So sa ngayon, dyan muna sila sa silungan ng DSWD hanggat handa na sila i-reintegrate sa lipunan. Isa sa mga prioridad ng pamahalaan ng Cambodia ay dapat hindi pabayaan ng mga sanggol. Dapat akuin kung hindi ng mga nanay ng Pilipinas ang mga sanggol. Ayaw mangyari ng pamahalaan ng Cambodia na makonsuma, mabuo na makonsummate yung transaction na ibenta yung mga sanggol dun sa mga nangontrata sa ating mga kababayan. So yun ang tinututukan natin ngayon. Samantala, nangako naman na tanggapan ng DOJ na tututukan din nila at patuloy na babantayan ang mga illegal na recruiters na siyang involved sa Cambodian surrogacy scheme. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, eto namang presyo ng ilang bilog na prutas abay bumaba na ilang oras bago ang pagsalubong sa bagong taon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo John Flores. Bagyang bumaba ang ilang presyo ng bilog na prutas dito sa kahabaan ng Libertad. Ilang oras yan bago magbagong taon. Para kay Micaela Orgino, magaan naman daw ang presyo ngayon ng prutas na kanyang bibilhin bilang paniniwala na swerte ang mga ito sa pagpasok ng bagong taon. Aabot lang kasi ang orange na ito sa 100 pesos kung saan may 4 na piraso ka na dating mabibili mo ng 40 pesos ang isa. Ganun din ang mansanas na ito na 100 pesos ang 3 piraso na 35 pesos naman ang kada isa dati. Longga ng 100 pesos ang isang tali, 50 pesos naman kung naka-plastic. Para sa presyo ng peras, mabibili mo siya ng 100 pesos kung saan may 3 piraso ka na. Sa grapes na ito, ng 180 pesos na lang ang kada kilo na dating 250 pesos ang kada kilo. Suklin sa budget ngayong bagong taon ang kiat-kiat na ito na 100 pesos lang ang isang tali kung saan may 25 na piraso ka na. Talagang taon-taon na binigyan natin, papaswerte yan sa amin. Hindi naman po ako nalulugi, tama lang po, nakakabawi, nakakapanghanda pa. Kaya doon ko nakuha lang handa namin sa bagong taon ng mga prutas. Hindi na po ako bumibili. At pag binili mo, igit 1,000. O, ngayon 1,000, kunti lang mabibili. Mamaya ba magtataas ka kung saan? Ay, hindi na po. Hindi talaga po ako nagtataas. Kung anong presyo ko ng 27, ganun hanggang 31. Hindi na po ako nagtataas. Kasi po maraming pong tao ngayon, lalo na po malapit na New Year po. Kaya ngayon mo naisipan mo. Bahagya naman nagtaas ng 20 pesos ang presyo ng dalandan na mabibili mo ng 80 pesos ang per kilo ngayon. Habang ang suhana ito ay nakadepende naman ang presyo sa laki kung saan nagre-range ang presyo ng 60 pesos hanggang 150 pesos ang halaga.
Hindi naman alintana sa mga bumibili ng buko ang pagtaas ng presyo na ito kung saan mabibili mo na siya ngayon na 90 pesos ang kada isa kumpara nung Pasko na 50 pesos lang ang isa. Mataas siya. Mahal, oo. Kasi nung Pasko, parang 50 lang. Paliwanag naman ng tindera ng buko na si Arwin Vicencio, nagtaas din daw ang presyo ng kanilang mga supplier, bagamat nagtaas ang presyo ay hindi naman apektado ang kanyang kita. Paghirap ang buko ngayon kaya mahal ang buko. Kaya sobrang tatang mahal ang buko ngayon. Siguro abot pa ito ng 100 isa. Oo. Para sa Bombo Network News, Bombo Jan Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa iba pang mga kaganapan ngayon pong araw na ito mga kabombo, ang ikalawang bahagi po ng EMS Trusted Build hinilunsad po at ito ay sa pamagitan po ng Commission on Elections. May update po dito si Bombo Isa Cotoner. Inilunsad na ang ikalawang bahagi ng Election Management System Trusted Build o ang tinatawag din na production mode na integral pagdating sa pag-iimprenta ng mga balota sa Enero 6 ng susunod na taon. Dahil ang test na ito ay ang gagawa ng ballot face templates, ito rin ang final step ng naturang Election Management System testing. Matatandaan na ang local mode o development testing ay isinagawa na noong Disyembre 23 at dito ipinakita ng International Certification Pro VNV sa pangunguna ni Mr. Jack Cobb ang paglalagay ng source code upang mabuo ang Trust Build at ipadadala ito sa bansa sa Enero 4 ng susunod na taon para naman sa certification na kailangan mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Tinatayang sa Enero 4 ng susunod na taon din ang magiging ikatlong bahagi ng Election Management System Trusted Build. Ito ang pinaliwanag. This is day 2 of our Trusted Build. There's so many, I call them fail-safes, no? At our pre-lat, at our final testing and sealing on the day of election itself, even as you vote, and in the ER, makikita natin lahat that it's that same hash code that will appear on each ACM. Nakita rin ang IT expert mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting na si Leonardo Sacamos Jr. na nagkaroon ng kakaunting inconsistency sa naging procedure ng Trust Build. Ngunit nilinaw naman ng international certification na dahil lamang ito sa keyboard na gamit niya. May difference in terms of yung pag-conduct ng Trusted Build procedurally kasi dati parang alam nila yung gagawin nila. Ngayon medyo may struggle. Tinanong naman natin yun. Siguro nag-apologize sila. Siguro baka dahil gabi na sa kanila. So medyo struggle sila doon. Pero in terms of yung process naman paggawa nila ng build, wala namang problema. Ang binabantayan lang naman namin is primarily to make sure that yung source code na ni-review natin sa previous na local source code review is the same source code na ginamit nila paggawa ng Trusted Build. Samantala, ang mga ilang IT experts ay nagbigay suggestion din na magkaroon ng Commission on Elections ng pagpapakita kung paano ang magiging hash codes verification para parehas na mga codes ang gagamitin sa araw mismo ng eleksyon. Ito naman ay sinusuga ni National Citizen Movement for Free Elections Chairman Lito Averia Jr. at ipinahayag na kailangan na ipakita ng komisyon kung ano ang detalyadong gagawin kung sakali man magkaroon ng pagkakaiba ng hash codes at sa automated counting machine. Halimbawa, nabago nga yung configuration, pwedeng gamitin yung dineposito sa PSP. Well, again, ang iniisip ko, dapat maglagay ang COMELEC ng process nga how to invest. Hindi event na mangyari yung gano'n. Dapat mag-define ang COMELEC ng process how to investigate yung question of this. Ang Election Management System Trusted Build ay sinasagawa upang matiyak ang integridad, seguridad at accuracy ng isasagawang automated elections. Dahil dito susuriin ang mga codes na gagamitin sa halalan. Sa kaugnay pa na balita, ipinahayag din ng Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kasalukuyan na nilang tinitrace ang gumawa ng pagpupost ng malaswang litrato sa social media ng Commission on Elections Manila 1st District. Ito ay kanilang nai-report na sa National Bureau of
Investigation, Cybercrime Division at Philippine National Police. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Meron na lamang po tayong 8 minuto bago po sumapit ang alauna ng hapon. Dako tayo sa ating mga provincial report. O dyan po sa may bahagi po ng Visayas, sa bahagi po ng Northern Samar, meron pong tumaob na motor bangka. 2 po rito ang patay, 3 ang sugatan. May update ang Bombo Radio Tacloban. Wala ng buhay ang 2 pasahero ng motorbangka matapos ito malunod sa barangay Rawis, Lawang, Northern Samar. Ayon kay Lawang Police Station Chief of Police Ricardo Banhawan, papuntang reunion party ang mga pasaheros na nasabing sakayang pandagat. Napag-alaman na aabot sa 6 na sakay ang pasaheros nito at nang nasa kaligitnaan ng mga ito sa sabing karagatan, hindi kinayang nasabing motorbangka ang malaking alon. Kaya napasok ng tubig dagat ang kanilang bangka at nagresulta ng paglubog nito. Sa nasabing pangyayari, madaling araw na ang dumating ng mga rescuers kung saan dali-dali silang dinala sa pinakamalapit na ospital, ngunit idiniklara ang 2 na dead on arrival. While on the way, papunta ng Batang Island, itong motorized bangka, pag-depart nila dito sa Rawis Pier, mga more than 10 minutes siguro is sinalubong sila ng malalakas na alon. Then, yung operator ng bangka, ang 18 years old, nag-attempt siya na bumalik. Kasi napansin nila at naramdaman nila na medyo masama yung kalagayan ng dagat dahil sa malaking alon. Nag-attempt sila na bumalik. Habang nag-maneuver sila pabalik dito sa Rawis Pier ay pumasok yung tubig sa loob ng bangka at hinagupit sila ng malakas na alon at ito yung nagresulta sa pagkalunod ng bangka. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Lawang Municipal Police Station Chief of Police Ricardo Banhawan. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 6 na minuto mga kabombo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Mga ospital sa buong Western Visayas isinailalim na rin sa Code White Alert bilang paghahanda po yan sa pagsalubong ng bagong taon. May update din po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Isinailalim sa Code White Alert ang lahat ng mga ospital sa Western Visayas para sa inaasahang health emergency sa gitna ng pagsalubong ng bagong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Rodney Labis, Chief ng Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office, sinabi nito na nagsimula ang Code White Alert noong Disyembre 21 at magtatagal hanggang Enero 6 sa susunod na taon. Nangangahulugan ito na lahat ng mga doktor at nurse ay inihahanda na ang mga schedule kasama na rito ang mga nakalib na kailangang ilipat ang kanilang bakasyon. Ang Code White Alert ay nangahulugang lahat ng mga manggagawang pangkalusugan tulad ng mga general at orthopedic surgeon, anesthesiologist, internist, operating room nurse at ophthalmologist na nakatalaga sa mga ospital ay nakahanda upang tumugon sa mga medical na emerhensya anumang oras. Ipinaalala rin ni Labis sa publiko na maging maingat sa pagbiyahe at sa iba pang year-end celebrations. Para mas ma-enjoy natin ang celebrations this holiday season, here are some health and safety reminders from your Iloilo Provincial Health Office. Be healthy, don't drink and drive pagkat may pamilya pa po tayong naghihintay sa ating bahay. Iwas paputok para kumpleto ang mga daliri sa bagong taon. Healthy handaan para food poisoning, stroke at ibang sakit maiwasan. Kung may maintenance na gamot po, inumin natin ito regularly at huwag kalimutang dalhin kung may pupuntahan na selebrasyon. Si Dr. Rodney Labis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Sanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para po sa mga kababayan po natin dyan sa may Visayas area, subaybayan po ang ating mga provincial station
ang Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Bacolod, maging ang Bombo Radyo Cebu, Bombo Radyo Rojas, ang Bombo Radyo Calibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ang Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga Kabombo at Star Nation, sa ating New Year Countdown, abay 11 minuto na lamang o 11 oras na lamang bago ang pagsalubong sa bagong taon. Mga Kabombo Star Nation, muli ang amin pong pagbati sa Bombo Radio Philippines, ang puho ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM. Maligayang bagong taon sa lahat ng ating mga Kabombo Star Nation nationwide, worldwide. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. Standard Time na 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sodto sa gihapon. Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Si Police Brigadier General Jack Wangki wala na ginapa-require, no? Or wala na gina-require sa aton siniya kapulisan nga mag muscle taping sa nga ila sining armas kadungan sa nga pagsugalaw sa nga bagong tuig. May follow-up report nila si Bombohana Andasahan sa report, or Bombohana sa report. Please go ahead. Wala na sa ipatuman pa ang muzzling taping o con gun sealing ang Philippine National Police, specifically diri sa may Police Division Office 6 sa subong pagsugalaw sa ining bagong tuig Bombo Chama.
Sa interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Jack Wangki, ang Director sa Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga professional enough na ang mga kapulisan diri sa Western Visayas kag hindi niya gusto nga mabatsyagan sa mga kapulisan diri nga wala ini sang sanig. Bangod man nga wala man ini nagakulang sa pagpahanumdom kag warning sulat liwat nga mga tinion sa mga kapulisan nga hindi paggamiton ang firearms sa mga illegal nga buluhaton kag wala sa pagsalundan sa Philippine National Police. Hindi lang man diri kapulisan ang luyag man nga palagutan ni Wangki sang among mensahe bangod pati naman ang ining mga firearms holder kag kuntani nga magbiniligay lang ang komunidad para sa safe kag matalunsay nga pagsug-alaw sang bag-ong tuig 2025 kag dugang man diri mo magapatuman man sang one strike policy ang Police Regional Office 6 sa mga hepe o station commander na hindi gilayon makasulbar sang indiscriminate firing kag stray bullet incident nga yara sa ila nga area of cover nilang area man Bombot Shama. Suno man diri kay Wangki nga magadepende man sa sitwasyon kag circumstansya kaangay sa kung ila ini na miss if paghatagan sang tsansa na pag-imbestigahan kag isolve. Pero kung ini pagidila ini maobra ang ining mga insidente, ipang-relieve ini sila bangod hindi na sila worthy sa amo man nga possession just like sa maya area sa Duanyas iya man diri nga ginhatagan sang emphasis man diri nga nagserbe ini nga warning. So tanan nga station commander nga dapat mangin vigilante kag subong man nga pagsugalaw sang bag-ong tuig kay dira nasampula naman niya dira sa area sa Negros Occidental dira sa may Pulo Pandan Negros nga kung sa diin man nga may natabo man dito nga pag baya sa duty mismo sang ining polisiya duty kag nagapauli ini kung sa diin man nga nagpamaoy ini sa iyang lugar kag didto na pangpangtiyo man sang mga ining sibilyana sa area sa Pulo Pandan Negros Occidental. Kag dira man nga ti ini man nagahatag sang warning sa tanan nga unit commanders nga magahatag sila sang supervision properly sa ilang undermentioning sa about sa mga natabo nga naga-warning man mismo si Police Brigadier General Jack Wangki nga hindi ini siya hesitant sa pag-relieve kag pag-file sang cases sa amo sini nga mga kapulisan. Yari bala kay kamatian nato ng ining pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. Wala na kasi alam naman natin, very professional naman yung mga police natin. Parang sign kasi ng distrust yan eh. Okay na yan, pinagsabihan natin sila. One word is enough for them. And nabigyan naman natin sila ng fair warning. Kaya nang sinabi ko kanina, ulit-ulit yung warning natin sa kanila na huwag nilang gamitin yung kanilang firearms. And hindi lang yung PNP, pati yung mga firearms holders natin. Yes. Na warningan din natin. Sabi ko kanina, pagka mayroong mga nangyaring mga illegal discharge of firearm in a certain area, ang number one na suspect dyan yung mga police tsaka yung mga firearms holder. Kaya tulungan natin yung immediate vicinity natin, yung community natin para maiwasan natin yung illegal discharge of firearm. Well, ganun din ang gagawin natin. If they cannot, if they were remiss in prohibiting these things to be happening, bigyan natin ng chance na imbestigahan at isolve itong mga cases na ito. At hindi pa rin nila magawa yung mga ganong simpleng obligasyon natin. That might cause their relief from their position kasi hindi sila worthy dyan sa position nila. So, for example, sir, may indiscriminate firing na natabo sa isa ka area. Pila ang number of days nga ihatag natin or 24 hours or medyo gawas, sir, lawig-lawig? Tingnan natin, depending on the circumstances. No? Depending on the circumstances. Ang importante, nakikita natin na ginagawa naman niya yung trabaho niya. Pero pagka mayroon nangyari, tapos yung follow-up investigation niya ay mabagal, well, hindi siya dapat tumagal sa position niya. Siguro dahil sunod-sunod na rin yung incident niya doon. That's why that will serve as a fair warning din sa mga stations natin, no? Station commanders natin or unit commanders natin to be always vigilant, no?
especially ngayong Yuletide at saka New Year celebration, New Year season. Well, yun ang meron na tayong directive doon ha. Yes, sir. May nangyari tayong incidente, one strike na kami doon sa Pulupandan. Oo. No, I know you're aware of that incident. That's why I gave fair warning to all unit commanders to supervise properly their men. At pagka may nangyari pang ganun, I will not hesitate to relieve them and file cases against them for non-supervision of their personnel. Bali, kuan yan. Command responsibility. Nabatian diri mo ang pahayag sang Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Jack Wangki, kaangot man sa ilang direktiba kag pahanumdum sa liwat sa mga kapulisan diri sa kabilugan nga Western Visayas. New Year, may reshuffling sa plabuton sini sa bagong tuig namin naton sa pagligad pag-abot sa bulan sang Enero, may mga palabuton o gina-expectar nga reshuffling mo buhana? If ever Bombocham nga may magbayular sa ining mga direktiba nga ginhatag ni Police Brigadier General Jack Wangki. All right. Grabe ang confidence ni Police Brigadier General Jack Wangki sa mga police personnel under sa iya sining leadership diri sa Rion 6 nga no need na sang muscle taping bumbuhana, pero kung may ara sila or baka palupok sila abi kag natumod nga daw hindi man gid kinahanglan or unnecessary, i-relieve gid sa ila sining pwesto or pagkasuhan. Yes, Bombocham, mula na ini siya nagduwa-duwa man sa pag-file sang cases o kung mag-relieve man mismo sang ining mga pulis nga involved diri kay depende pisar nga naghambal ini nga depende sa circumstansya kay patagan pa sang tinion nga imbestigahan kung nakasala gyud ang ining mga kapulisan nga involved sa ining pagpalupok sang armas gid at laban-laban na relieve kay sa nahambal niya nga hindi worthy ini sa ilaman nga posisyon. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniya nga follow-up report. Sa aton sini nga mga kabombo na ibaluan man naton nga aton sini mga kapulisan, mga responsable kag mga disiplinado nga mga sahi sang individual. Hilabi pa sa aton sini mga kabombo, sila man lang aton sini nga ginalaganan sa tion iya nga nagakinanglan kita iya sang assistance. Nagalawom kita nga ang aton sini mga kapulisan magatungod sa ila sini katungdanan sa pagpabilin sang kalinong kag katawhay sa pagsaulog naton or pagsugalaw sang bagong tuig. 9 minutos na nakaligad sa takna sining launa. I-check naman this time mga balita with the Bombo Angel Tan and Bombo Lindsay Bade. Kay may 5 na ka mga firecracker related injuries na record diri sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo. Nagadugang pagkaroon nga nagadugang. Palinton sa mga kabumbo nato na ang pagpalupok dapat may ara ini sang kaupod iya nga paghalong kag pagka-responsable man para nga mapahilayo kita sa naman nga sahi isang lastro dira o kon pilas o kon pagkabuhin sang kung ano man nga parte sang aton sini nga lawas nga sarang malukpan sini ikalabanan sini banwa nagakakumpol sa iya sini nga mga tudlo sa iya sini iya nga mga tiil bangod man sang palupok nagakadapat nga mangin responsable sa aton sini nga mga kabumbo kung hindi gid na mapaiway nga magpalupok sa mga firecracker ni dapat maghalong may mga precautionary measures. Sa una nagapro-palupok man ako bumbo umel mga triangulo niyo, mga whistle ba, mga kamera galing kiti magsindi kuya isa matsyag ko yun daw, isa kalayon ang steak na nagaginauyatan ko bla bumbumilaw. Tapos sa puntaya na may nagabaga lang katol na bla. Sindihan mo lang natin, layo-layo ka kuti layo sa disgrasya. Check na bala si Bombo Angel Tangel sa report. Please go ahead. Siyam naglabot na sa 5 ka mga fireworks related injuries ang na-record sa Iloilo City Government
umpisa ini siya sa December 21 tubtub subong adlaw December 31 sa lantaw naton diri sa record sa City Health Office ang lima ni ka mga fireworks injuries. Una diri nga kaso kun isa sa mga kaso homemade firecrackers isa ang nalukpan or napilasan bangod sa kamera, isa man kabilog, ang triangulo, isa diri bombotsyam, kag ang sa may boga, duha kabilog. Magambal ka nga homemade Bombo Angel, amo ni siyang mga DIY, do it yourself bla? Oo, nga mga pulbura wala lang. niya, no? Wala niya ma-regulate ta Bombo Angel, wala man ni matakos kung ano kadamuon dira ang pulbura nga nakabutang abi. Lain niya kun sa mga rehistrado, ikaw iya nga mga balaligyan sang palupok ti naka-measure kag nagasunod ginaya sa mga guidelines gel. Kumbaga miara sang ara sa standards bala bang botsyam mga homemade firecrackers kalabanan diri mga pulbura nga ginpantipon butang sa bi surudlan abi nga pwede mapalupok bala bang botsyam Ginrepack balido ginrepack sini nila. Do amo gidaan ko amo ng mga obra sa homemade gidaan mo kumbaga ikaw lang obra pag gusto ka butang ko ano kadamo nga pulbura ano butang mo ni nga pang ignition bala nga ti sindihan nimo bala bang botsyam kunang kilala ko pa ang tawag niya sina attribido. Sobrang artistic mo botsyam. Attribido kay ti ikaw bala do gina-attribiran mo bla nga ginamatumatuhan mo dira ti kalabanan sini nga mga attribido nagakarimalaso Bombo Angel. No? Ang homemade yang nga nabalaan ko pagkaon na mo, homemade tosino, homemade tapa, homemade siomay, homemade lechon. Mga mo lang na nga homemade ang nami pero homemade nga palupok hindi ikus na iya. Gel. Ang homemade pag pagka-tribido bang botsyam mo na hindi nami. Budlay pag ginakwaon. Mas tiga pa sa imbutido. Ang isa pag itri ka kabalakaan man, ang ining firework related injury ang sa iya samboga. Duha na kabilog nga daan nga with this one bala amo ni ang lantaw naton kag kalabanan diri kita naton nga mga cases mga apektado 1 to 10 years old miara kita diri nakitaan isa ka 14 years old ang amo ni siyang sabuga botsyam nga isa may mata ni siya kuno napilasan. Sus. Diagnosis diri corneal abrasion. Secondary to thermal injury. Ti amo ning ginalantaw man sa mimolo na siya. Ang isa pagid ang sa kwan man siya ado buga man isa. Isa pagid ka buga man 7 years old sa may arevalo sa may mata man ni siya. Ging corneal abrasion man sa may wala niya nga mata. Secondary to firework injury. Ti amo ning mga ginpang destroyer ginpang guba gani kahapon sa may Campo Delgado dira mga pila ka kalabanan mga buga mga bawal bala mga kwan bombotsyam pero with this one padayon sa gihapon ang pagbantay naton sa listahan man sa Iloilo City Government kay isa to sang December 21 tub December 25 or 26 yara lang sa duha ang na-record sa Iloilo City Government. Pero samtang nagahilapit ining bagong tuig, mas nagadamo kag nagasaka ang kaso sang mga fireworks related injuries, hindi lang ni siya mga palupok kundi pati mga boga nga ti ginabawalan man kag gina-confiscate gid mismo sang kapulisan. Reason why nga tilang taon naton tagalan checkeron taman kung ano sining mga like standby nga pag-obrahon sa City Health Office when it comes sa pag-remind man sa publiko kag kung anong dapat himuon on the day subong adlaw mong botsyam kag kung diin mga standby nila para nga makabulig sa publiko diin ini sila pwede makadalagan kag makapangayo gilayon sa bulig. All right. Ang labi kag labaw sa tanan niya Bombo Angel nga kung palupok yung eksperimentuhan mo do wala gid ya sang kaayuhan nga madulot. Lain na yang iban nga ti nag-eksperimento nakadiskubre sang isa iya ka bagay nga later on mangin mapinuslanon para sa tanan pero kung pulbura na yang eksperimentuhan mo Bombo Angel labi pa kung wala ka sang know-how kag
nakita mo lang nga do it yourself tapos kin ilog-ilog mo ti disgrasya lang gina. Ang aton sinimanugyan likawan ang pagpamulot sang wala naglupok. Nga mga firecrackers ni ang very common sini Bumbo Angel ang triangulo gid. Oo. Usually bombotsyam kag ati isa pag di bala ang ginapanumdum ta sa mga kabombo naton may designated areas gid ang Iloilo City Government kun diin makapalupok kag diin gani makabakal sa palupok tatlo lang gani kay areas diri sa Iloilo City hindi ka man kadali-dali bakal diri sa Memorial Luni sa may C1 kag sa may Arevalo man tiyaw mo sa C1 Road Buhang kag C1 Road pero sakop man sang Arevalo District. Tiyaw mo na gani bombotsyam ang magiging palayo sa publiko para nga ti likaw bala sa mga hazardous nga ti basi pwede matalsikan sang upos ng sigarilyo mga muna bala nga bagay bombotsyam kay delikado ini siya mo ti amo ning ginambal man nga ang likawan gid ang pagpamulot tong hambal gay nimo at the same time nga hindi na magpati-pati sa mga miss na bala nga ti kisambalan nga paimnon sang amo ni testingan talang anay hindi lang pagdalon sa ospital karon lang doon na bala tayo mo nang wala gid gina-advise sang mga doktor bangod mas maayo pagid kun tani nga kung makatulon gid man tuod ang mga kabataan dalon gilen sa doktor ospital bala bang motsyam kag isa ang iban sina hambalo na nga paimnon na nga na isang cooking oil do nabatian ko na nga mga linyada mo paim na lang anay ka oil. Bao oil? Na oil how? Ito ko no cooking oil bang ba siya mo? Para mag-ano ko no? Para magsuka ko no? Ti why tama na iya gina-advise but mas maayo gid dalon gila yon sa pinakamalapit nga ospital Bumbo Angel Pati ning mga pasirit ni bala sa mga kabataan Bumbo Cham. The last time dito nga panugyan sa CHO kag DOH, wala man sila nagarecommend kay base ko nung ang ang pisik bala sang tining mga pasirit ni bala tuod nga do ka harmless ni kuno sa mga sa mga bata sang mga nagabaligya sino man binga negosyante hindi magambal nga harmless iya nga palupok kay pero amo nang pero mas maayo ipalayo ya lang tambal mo dulayon sang kawayan di kung pasirit ka kung maghampang sa pasirit ipalayo magsindi ipalayo lang, pakaptan sa bata, pero palayo lang. With supervision, siyempre, isang mga ginikanan. Oo. Hindi niya pagpabayaan lang mga kabataan nga sila lang dira. Hindi niyo sila paghatagan sa kaygayunan nga mangin atribido, kag atribida. Kung mang curiosity nila bombotsyam, ibuligan man sila nga di ko anong obrahon bala. Pero dapat hambal mo gayat with supervision nga butang may butang tasuksok sa jacket para hindi mag-agsik or palayo-layo lang gid man butangan sa extension nga stick abi para nga di mag-enjoy man sila at the same time ang pagbaligya ni bala bombotsyam sa mga tiyangge-tiyangge sa mga palupok sa nga palusot ay hindi na pwede ginadakop na amo na ang amo man ang iban diri nagabakal kung prahanay tapos baligya nila per barangay, di ba bang motsyam tapos sa kada barangay amuan ng pinalupok, taw bla karo sa kagahon. Mayara gid ang malusot ka mga palupok nga ara sa tagsa nila kabalay ka palupok hindi sa may designated area. Di mo lang delikado kay ti syempre ang kuryente nga daan ti sa Balay Manila, iba nya daan nagbarakasyon, ti amo nang kwanta bantayan taman diri sa bahin sa Iloilo City Government kay ti ara sa code blue o kung blue alert status. Sa pag-insindi ko ang mga designated areas sa pagpalupok, inang mga areas nga malayo sa pamalay. Ang iban siniti sa ila nga mga cover gym, may ara pa na nag-exist pa na gyapon or gin dula na ina sa city government na Bumbo Angel? Duwal ani bala bombotsyam ang sa cover gym mo. Dapat ang kwan gid sa base sa dapat wayang gini no, wala sang mga mga pamalay dira. The open setup gini gina-required sa Iloilo City Government. Open space. Open space kay kung sa covered gym ikaw do ka delikado mangyapon labong botsyam kay kadamo usang tawo nga nagaagi-agi wala dira. Tiyo mo nang ginakwantaman, ginalikawan man sang syudad. Pero with this one ang tawo naton kung all throughout the day madugangan pagid ini pero hopefully hindi na kay nagakuan man ang city government nga kung tani mas manubo sa gihapon nga case kay last year to ara sa 11 ang na-record nila. Iloilo City base lang man to
pero all throughout sa Region 6 do mataas-taas gid lang. Pero ang Iloilo City isa sa may pinakamanubo pamot siya ma. Hopefully hindi lang gid malampasan ang 11 abi nga na record nga firecracker related injuries. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier Tana para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kita Bombo Angel Tan. Mas manami nga sugalaw kita sa bagong tuig. Kag pagka adlaw na mismo sa Pizza Uno, sarang ikaw gyapon makaambas ang I have two hands. The left and the right. Oh. Tapos ang ending niya 10 little fingers are good to see, no? Amog man ang umel, no? Ti karon ko malukpan ka dira ya, imbis nga 10 na basi kon 9 na lang. Patal sining istorya basi kon amo na nabilin. Pero kalabanan sini mo ning ang kamalagko kag ang point finger do amo sining ano mo, amo ginising una nagakadali. No? Ti mag-abo sina Vanuatu, Sos Maria Kagusip ta mo na lang nibilin si mo ti kabudlay, no? O nagakadapat nga mangin mahinalungon gid kamo Kung hindi ka paiway sa pagpalupok, mangin hinalungon gid kamo, no? Saton sini nga mga kabumbo. Mangin responsable kung nakainom, hindi na magpalupok, hindi na pinasikat, pinadayaw dira, maghambal abing prelan do bla bla kaptangong kamara, bro. Hindi na. Balan ko nga makaptan mo ng kamara. Balan ko nga way ka nahadlok sa baskaw nga palupok, pero hindi na. Hindi na. Mga mo sinabla. Ang iban sila sa una napalinton nga kundi may handa nga mga Balinsyana. Ti miara kuno to yang istorya nga kaon sa Balinsyana pagkuot ya ka palupok mo na ginsindihan niya mo na pag sindi at hindi yan na mahaboy na yun kaya nagpilit kaya kapilit ko nung Balinsyana mo. Burti man nga mga sugilanon masalapuan mo sa una. No? Pero ang patalgid siniya nga mga istorya nga tama kadelikado ining mga nagapamulot sang mga wala naglupok nga mga firecracker kay ti way kaya kabalo basi kon delay lang to ya ang iya sini nga pag-trigger sa iya sini nga pabilo, no? Kag samtang ginapulot mo na to amo na sus dito nagli ka matamat nga nagaut-ot sa baga sumirit lumagabong or sumigabong ti kuti disgrasya ikaw. Dapat mangin responsable sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Hambal gani isang Department of Health sila mas mayo pa nga kung may taklob kamo sang kaldero dira, may mga turutot kamo dira, ano man nga sa isang bagay sa sulod sang panimalay nga sarang nga makahimo sang gahod, pwede na ina. No? Pero ang isa gid ka palinton sang Department of Health sa isa ka Assistant Secretary, lipat lang ko sino pangalan niya, nahamuot ko sa iya sini nga message sa Bombo Mel, alam ko ano ang balya, sa kabugusan nga mensahe, no? Ti kabalo naman kita nga kon holiday season, bo perti may Christmas party diri, Christmas party didto, inom diri, inom didto, no? Ti dapat kuno kun hindi ta malikawan ang pag-inom, pagkaon sa mga matambok nga kalanunon, no? Mga maalat nga mga pagkaon or sweets, ti dapat ipaagi tagid sa exercise. Hambal gani ni Asek sa niya, galaw-galaw para hindi maagang pumanaw. Sa bagay may punto si Asek tsakto na sa aton sini nga mga kabumbo. Isa lang ka tinaga pero sarang na iyang makapalinton sa inyo. Halong gid, halong, no? Amo nang tandaan naton, sa aton sini karon nga mga kabumbo. 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa bahin naman sa probinsya sa nga Iloilo, nagasaka kuno yang gyapon ang numero sa mga kaso sa mga nagkalalokpan. No? Ano ayhan ang number 1 culprit kun nga damo sa mga nagakapilasan sa bahin niya sa probinsya sa Iloilo? Ano nga sahi sang palupok ka banwa? No? Kay ti may mga pang-idaron nga naga-age sa
0 to 1 year old. Sa aton sini nga mga kauturan, ang youngest dire, bahumakon mo sina 5 ka tuig ang iya sini nga edad. Ang iban nagkalasunog, nagkalapaso, ang iban ginpangutdan sang ila sini nga bahin sang kamot, pulo pasensya sa mga nagapanyaga dira. Amo ining halit nga sarang nga matugas ang pagpalupok. Kung kaisa nagahalong ka man tuod, pero inang punto bala nga naagsikan ka lang, nalukpan ka lang. That is why nga ang aton sining Department of Health, kaupod sang aton sining Philippine National Police, nagatutok man karon sa pagpaalinton kag pagpangsaway. May kang tanan sa sining hindi ustor, wala sa lugar nga pagpalupok sa mga firecrackers or bisan gani pasirit lang. Check ta bala ang rejoinder report ni Bombo Lindsay Badi sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Padayon kuno nga nagadugang ang kaso sang mga firecracker-related injuries. Bombo Lin sa report. Please come in. Nagpanugyan Bombotsam ang Iloilo Provincial Health Office sa mga ginikanan nga hindi gid pagpahanugutan ang mga kabataan na magpalupok bangod posible nga ospital ang ilang dangtan. Ini kasunod sang nagataas nga numero sang firecracker-related injury cases diri sa Iloilo sa diin lunsay mga kabataan nagaedad 1 tugtog na 10 ka tuig ang biktima. Sa latest nga data sang Iloilo Provincial Health Office, 23 na Bombotsam ang mga biktima sa palupok sa diin 14 diri ang nagaedad 1 tugtog na 10 ka tuig, 6 ang nagaedad 11 to 20 years old, 2 ang nagaedad 21 to 30 years old, kag 1 ka kaso ang nagaedad 41 years old pasaka. Ginpakigangutan naton si Dr. Rodney Labis, ang Chief sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office, kag iya nga din pahayag nga 5 ka tuig nga lalaki ang pinakabata nga biktima sang palupok. Sunod diri sa iya, mas maayo nga maglantaw na lang kun kani ang pamilya sang community fireworks display o kung magamit na lang abi sang turotot kung wala man niya abi sang fireworks dira sa ila nung lugar or sa ila nga barangay, mas maayo nga turotot na lang ang gamiton sa mga kabataan bisan sa mga katigulangan. Pwede man kay damo man sang sahi sa mga turotot subong nga design para sa mga adults. Pwede man kaldero, Bombotsam ang gamiton sa himo abi sang matunog nga huni karon sa pagsugalaw naton sang bagong tuig, o kung pwede man ang busina sang motor o kung salakyan. Pahayag diri niya tuman pagid kadelikado magpinalupok kunyara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang individual nga ti for sure may ara gina karon Bombotsam sang may matabo nga ti mga hubog abidra or nakainom in kaso or abi nang bamukon kay isa nga dati paisog-isog pakitang gilas ang ginaubra sa pipila sa aton diri sa may Iloilo. Tinagpangabay diri karon si Dr. Labis sa mga barangay officials nga subong nga adlaw amo gining nagakadapat nga mas hugot gid ang kampanya sa mga barangay officials kontra sa pagpinalupok. Kay kung natawo naton diri sa data sa Iloilo Provincial Health Office sa Bombotsam, ang nakaangkon diri sang eye injury yara na ya sa 14 ka kaso. Kaya makon mo na halini nga data sang December 21 nga na-record sang Iloilo Provincial Health Office tubtob kaina mga alas 5:59 sang aga December 31. Magluwas sa eye injury nga naangkon sa mga biktima, nakaangkon man sang blast o kung burn injury ang siyam pagid ka mga biktima nga lunsay mga lamharo ni ang edad, kag ang kalabanan nga gingamit na rin nila Bombotsam amo ang boga. Yari bala aton na pamatian ang nanging pahayag ni Dr. Rodney Labis. Aso sang firecracker kag firework related injuries kay aside nga sige ini nga nagataas, kadamaan sang kaso naton mga kabataan nga nagaedad 1 to 10 years old. So aton gina-remind ang mga kaginikanan, mga nanay kag tatay naton dira nga kuhaon gid naton ng responsibilidad nga masiguro ang safety sang aton nga mga kabataan.
Aton siguraduhon nga wala sila nagabakal sa mga palupok kag wala ginatagaan or ginapuuyat sa mga kagulangan. Gusto naton nga masinadyahon ang pagselebrar sang tanan sa bagong tuig, gani bantayan gid naton ang aton nga mga kabataan. Of course, aside sa mga kabataan, gina-remind ta gihapon ang general public nga likawan ang paggamit sang palupok kag buga sa pagselebrar sang bagong tuig, ilabi na gid sa mga pumuluyo naton nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon. Delikado ang palupok kay pwede sinamuotod ang tudlo sa kamot, makabulag sang mata, makatugas ang pagkabungol sang talinga, sunog sa panit, o kung sa malal ang kaso, pagkapatay mismo sang pasyente. So tanan ini hindi naton gusto matabo sa aton kabataan o kung kay sinuman nga miyembro sang pamilya, especially subong ang tanan nagaselebrar sang bagong tuig. Pwede naton gihapon maselebrar sang matunog ang aton nga bagong tuig pamaagi sa paggamit sang safer nga alternatives, kaangay sang pagpahuni sang busina sang motor o kung sa lakyan, matunog nga music, pahunis ang turotot o kung pagpatik sang lata, kaldero kag drums. Iwas paputok kita para mas happy ang New Year sang aton nga pamilya. So amoy ni ang mga panumdum kag dugang impormasyon halin sa inyong Iloilo Provincial Health Office. Natian Bombotsam si Dr. Rodney Labis ang Chief sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office. So kabay pa nga hindi na ini madugangan pero ti lang tawon ta karon kay ang iban nga daan hindi man mapunggan Bombotsam nga pinalupok karon no, especially subong nga ti damo na sa mga nagakadto nagabakal sang fire trucker nga ginabaligya man subong pero ti ang ginalikawan gid diri kuntani ang paggamit gid sang buga pero kung lang tawon ta do halos kadamani sa mga pumuluyo naton especially sa Iloilo province buga gid Bombotsam ang ginagamit nila sa pagpalupok. Ti ang iban siniga ga-upgrade pagigadaan ang buga nila ginabala nila kahulin ba Sus Maria kagusip po. Oo. Grabe nga mga amo gani Bombotsam. Kag ti hapos na kung ako lang yabi bumbolinse pang tipugon mo sila tanan. Patindugan sang isa ka dako nga do manufacturing area bla. Pwede ni mga musin nga mga idea ti sarang tayo makahimo pagid sang iban pagid nga mga sahi isang non-lethal weapon nga hindi na ta mag-import bla. Tapos kung gusto nila nga maging lethal weapon ti himo man na sila parang hindi na tasagad ka pang import pa. Pwede man lang improvise. Araw, bisan 11 at 10 anyos ka bata ka balo maghimo buga di makon mo na nga ingenuity. Amo gani hapos na lang gani Bombotsam kay tibisan parents nila iban dari sa aton hindi man tanan pero tamiyara gadya nga nagabulig pa gani mo sa pag-ubra sang buga para sa ilang mga kabataan. Alright. Tapos may nakita ko bla sa social media Bombolinse kunti ang buga nga niya mga tin can, no? Mga lata. PVC pipe. May ara pa gid ang naghimo sa buga, drum na gid nila ginagamit Bombolinse. Naba. Tapos may ara man nga ang tubo na blang dako-dako. Sus. Grabe na gid subong ang mga ingenuity sa mga Pinoy. Hindi na gid hindi na gid mabangbang, hindi dasig-dasig mabangbang Bombolinse. Amo gani Bombotsam. Ti iban dari gina-upload gani pa nila ila nga pag himo sang buga. Na-upload pa nila sa social media. Gina-share pa nila no? Rason. Oo. Ti syempre nga aton nga mga kabataan nga daan ga lantaw man mo gagamit man sa mga cellphone or laptop computer dira abi ti makitaan gid nila kung paano maghimo sang buga kay ti mga improvised man lang ni mga makitaan man lang mga materials nila dira sa sulod sang balay kibot ka na lang may nagasigabong nagali kadigili bata mo na tong gampang ka buga Bombotsam. Amo na grabe may mga ari pakita tabla sa mga kabumbo nato no para nga maano sila bla matawagan ni isni mapati sila nga may dalagkuan sini nga mga buga galing ambot lang kun ma-share ko ni kay Bumbo Umel be tanawo naton
Hindi galing ni ma-share bla bumbumel mo. Oh. Pero sige lang, ipakita tani kron sila. Bumulins, thank you, Ged. Sige, ini si Bombo Lindsay. Ermitan nyo bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oh. Screenshot ko, bebe. Oop. Ay, daw lain-lain ang ako niya nga, ano niyaw. Oh, basta i-search na bala mong bumel nga liog ko buga, kay Giant buga, gaguluwa ni sila diyon mo. Mga mo na nga mga pinulok pa na yung ila. Oh. Kag hindi na iya basta-basta, ang iban sini pinaulat-ulat kaya gani may magwa nga himuon niya buga tamburong mo. Usos pa rin kagusip nga matsyag ko kung sa mga uma sa mga banwa-banwa, hawan guro kag mahapay guro mga hapay guro mga daon-daon kag kahoy to eh. Oh, ti amakon mo sa banwa. Tuman niya ka dalagko sining buga. Sa Thailand do ginahimo ni nila yang pakuntes. Oh. Ti amakon mo din malang ni nag-originate tao. Nag-originate pa lang ni sa hindi magisilingin nag-originate gid pero naghalin ang ining idea sa sining mga kawayan bla. Oh? Mga kawayan nga ginabuhuan, huypon-huypon, tapos ano nang ginabutan kalburo. Oh, tapos indian sigabong na yon. Oh, hasta sang ulihing ati pwede mo na yang mauyatan kaysa unang kawayan i-plastar mo gidampi or i-plastar mo ginmayoy. No? Dako sa kadaan. Tiyamakon mo subong, nag-upgrade man, pwede mo na yung makaptan, kag pwede mo na madala-dala ang buga. May mga triggering device naman nga kalabanan, sini mga do-it-yourself. Sa aton, sini nga mga kabumbo. Oh. Pero ang danger sinadira, sa yapo nagahulat lang na sang kitar or litib. Nga posible makahalit, sa tawo nga nagagamit sina ukon sa tawo nga malapit dira nga kung saan ginapalupok inang buga. Rason manwa nga madamo na gidiya sang nahalitan ining buga kag amo man ining isa sa mga ginabasihan sa aton sinumong otoridad para nga ila sini nga pagakumpis karon. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, oras naton 39 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton istoryanta naman spaghetti wires diri sa may JM Basa Street. Oh. Tido pwede pa kuno nila nga himuon nga handa para sa medianoche karon no. Spaghetti mo galing kay wires lang. Sa Pizza 2 pa kuno ini himuson sang City Engineers Office. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay.
Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 29, 2024 to January 4, 2025. Sa January 1, 2025,
Ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate the feast of the solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Ang Enero 3, 2025, among first Friday of the month, ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Enero 3, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang magasugod sang tuig with a big bang. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sa one great musical show sa concert at the plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Enero 4, 2025, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Enero 5, 2025, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud at tubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plus Juana de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas Tus na nakaligad sa takna sa Ningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isa unto sa gyapon ko punin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kay Pizza 2 pa makabalik ang opisina sa city government. So Pizza 2 pa himuson sa City Engineer's Office ang mga spaghetti wires. Ining diri lang sa may bahin sa JM Basal. Nga isa man sa mga rason kung ang aanangin makabig na ton medyo nag-igod dira ang construction sa drainage project. Check tabi si Bombo Angel Tangel. Bombo Angel, please come in. Bombo siyam nakatala na nga umpisahan sa City Engineer's Office nga pangkakson ining mga wires sang mga telecommunications companies umpisa January 2. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Joel Erasmia, ang Chief of Staff sa nasambit nga opisina, yung pahayag nga ang ining deadline sa mga telecommunications companies subong ni siya nga gabi 11:59 subong nga gabi, pero ang operation gid ang pagkakas nila sa mga dead wires, mga poste, mag-uumpisa ini siya sa pagbalik opisina sa Iloilo City Government sa January 2. Buot silingon, may ara mag-aubra sa igla January 1 nga mga telcos nga ti makapangdugang himo sabay pwede gid ni kuno Bombo Cham. So no kay Mr. Rasmia, wala ni siya sang may nakita nga pagbag-o umpisa nga nagmando ang alkalde nga pangkakson ang ilang mga linya bangod ang dugin una nila salbar ang mga linya nila nga ipa-underground, pero ti ang mga dead wires nila nga dapat sila man ang magahimos Bombo Cham, wala nila ginhimos kag ginpabayan gid lamang sang mga telcos. Pero ti with this one ginalantaw pagid nga pati ang poste kakso ni siya sang City Engineer's Office kag if ever gid man nga pag-violate ini siya sa ordinansa nga wala gindala sa pagpanghimos ang mga
mga poste kag mga dead wires nila, i-refer ini siya sa bahin sang City Legal Office. Dugang pasang natungdan, full force ni siya ang Task Force Voltahe at the same time ang pugi para sa pagpaninlo sang J. Embasa Street ged halin diri sa may Socorro area nga J. Embasa pakadto sa unhan sang Plaza Libertad, Bombochan. Pamatian tabalang kabahin diri sang nangin pahayag ni Mr. Joel Herasmea sa aton interview. Actually, ma'am, ang ila exemption until December 31 lang. So, pagka January 1 niya, ma'am, expire na gito yung ilang exemption yung ginatawag. So, pag-resume, ma'am, sa amon nga duty, January 2, kung makita ta, may ginpost na si Mayor nga gintugyan niya na sa amon opisina. So, ma-operate kami, ma'am. Okay. So, bali sir, clarify ta lang. By January 31, hasta sila 11:59, dumi extension pa ni Sir Joel. Yes, ma'am. Pwede pagid, ma'am. Kay kung sila, maubra sila sang January 1, pwede pagid silang mag-ubra sang ilaman ang obligasyon. Okay. Sir, ang mandate sa imo ni Mayor, sir, anong obrahon gid, like ano nga pagpangkakas, pati ang poste or wires lang abi, Sir Joel? Based sa aton city engineer, ma'am, no? Sa kay Engineer Pedricosa, may mando na para sa iya kag gin-relay sa akon nga tatakon namon tanan nga mga dead wires, kag tanan nga naga-cross wires, kag tanan nga mga wire nga naka-overhead pa sa Jembasa. Okay, ang poste, sir, hindi lang anay. Ang poste, ma'am, nasa ma'am pati ang poste nga ara dira kakason man na namon. Kung hindi nila pag-obligaron nga kakason man nila, kami mismo, ma'am, kakason na muna. Okay. Sir, clarify ta lang, di inang stretch ni halin sa may Socorro banda nga J. Embasa, pakadto diri sa may unhan Plaza Libertad, Sir Joel. Halin gid, ma'am, sa may may Plaza Libertad. Kung makita ta dira sa may Mercury na yon sa Plaza Libertad, going gina, ma'am, sa Socorro, pakadto sa Plaza Litagay. Okay. So, bali mo na nga stretch gid ang himuso nila, Sir Joel. Pero with this one, kita na tondo, mga based on your observation, abi, sir, mga pila naman ka-percentage ang nihimos, abi, sir? Actually, ma'am, kung i-base ta sa percentage sa ang wire nga ara sa babaw, wala, ma'am, nagbuhin. Kaya ako mismo ang naglibot, nagpictures. Wala gid, ma'am, wala gid nagbuhin ang mga wire sa babaw. Maybe ang ginobra nila, no, nag-focus lang sila sa underground nila, pero mga dead wires nila, wala nila ginapanguha. Pero dapat, sir, sila man mahimos ka dead wires nila. Actually, ma'am, dapat sila man mamahimos kay sa ordinansa, naka-instate na eh. Legal advice or legal nga proseso para nga kung may ginlabag sila or may violate sila sa ordinansa, si legal mismo ang ma-comply sa ila. Pero sir, kamo sir, ma-report mo sir, ano ang mga on the field nga nakitaan min Japon ninyo, just like abi sir, kung may mga dead wires nga wala na himo, Sir Joel? Actually, ma'am, no, sa amon ang mandate sa ako ni Engineer Pedricosa sa January 2, i-full force ko da, ma'am, ang Task Force Voltahe. Kay kami ang ma-operate dira, upod man siguro, ma'am, sa Pugi. Sir, ano nga company ang nakahimos na so far? Completely? So far, ma'am, sa nakita ko base lang ya sa akon nga pag-pictures, kag pagkuhan ko, ang nakita ko nga naghawan lang ya si More Power. Okay. So the rest sa ilang, sir, di iban do sige pa Japon makapanghimos patani? Amo na, ma'am, sa paglibot ko sa nagligad nga mga inadlaw, sige-sige man ang ila obra, pero ang mga dead wires sa babaw, wala nilang ginapanghimo. Bawat siyam nabatian sa mga kabombo naton si Mr. Joel Erasmea ng City Engineer's Office. Tiga si Mr. Erasmea niya kag si Engineer Pedricosa kung anong mando sa ilasang alkalde, masunod man lang ini sila, pero why na ni sila tani pa iya sang hilimuson dira Bombo Angel kung nangin responsable lang man tani ang mga telecommunications company. Kay ila ni katunanan kay sila man ni nagtakod mo kag ara sa aton sing ordinansa nga dapat na pangkakas na ni nila.
Oo, pati ang Oo. dead wires kung labong batsyam how. Tapos amakon mo, gingaan pa sila sa plaso. Gin-extend pa. Tapos subong, pabayaan lang yapon nila. Oh. Duway sila yan duway sila nagatagam sa mga pagsulundan sa city government. Mas mayuguro sila ni paagyan. Bumbo Angel, namin ko nga paagyan, hindi lang kay paagyan kay para nga madudla, kundi kung anong ginlapas nila, ngayara sa ordinansa, tiyan mo nang ila sining pangatubangon nga violation, kag kung anong mga pamatbat sinadira, sandig sa aton sining ordinansa, Jel? Kag ti mong botsyam, apisar ba lang laing nga storya ginpalapta nila nga city government kunong nagsugo nga pangkakson ang linya nila nga ti iba nagkraduraan bala sa internet connection. Oo. Lugid basol pa sa may syudad gintagaan man sa lagyapon sa plaso. Amo gani. Pero amo na gani hambal ni Mr. Rasmi yang i-refer nila sa bahin sa City Legal Office ining pagbilin sang mga dead wires sang mga telcos diri sa JM Basa Street nga di dara dapat o kung dala dapat sa ilang kwan mo sa ilang katungdanan. Oo. Sa ordinansa, bala nga ti ubrahon nila nga pagpanghimos pati ang poste kunta ni Bombotsyam, pero ti do ang ginauna lang gid man nila mga wires nila nga ginagamit pa amo na giningagaw nila butang underground kay ti miara naman sila nag-exist nga underground Bombotsyam nga mga areas kundi ini pwede mabutang ang linya nila. It's just that subong lang naglupok o kung subong lang sila na abdan sang lupok nila before na panglubong ini o kung napamutang sa underground at pisar nga ti ang ordinansa sang nagligad pa nga tuig Bombotsyam. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tanti mas mayo kung tani nga mayara sang iset nga example bala ang city government may kantanan sa sining mga do kasubong kabalan nga mga sahi isang telecommunications company ginhatagan na kamo sang plaso, ginugtom lang tong fake news ka ginpalapta nyo, tapos subong hindi nyo magyapon mahimos-himos. O, ti dapat sini sa ila kasuwan kung anong mayo dira, City Legal Office. Labi lantawan nyo ni para nga may kadudlaan man sila pananglitan. Kung magapangatubang sila or ma-file ka mo sang complaint batok sa ila sining ginpanghimo, sandig man sa ila sining paglapas sa aton sining ordinansa ginapatuman diri sa syudad sa Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombotsyam Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plasualados. Plasuala de Iloilo. Billboard of activities for December 29, 2024 to January 4, 2025. Sa January 1, 2025, ang tanan ginaagda nga magtamong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate the feast of the solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Ang Enero 3, 2025, among first Friday of the month, ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I promise you,
in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Enero 3, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang magasugod sang tuig with a big bang. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the plaza. Umpisa alas 6 ang gabi sa Enero 4, 2025, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Enero 5, 2025, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud at tubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sa ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kung putson sang maayo ang mga pagkaon agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy.
Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Last day para sa tuig 2024, December 31, and we are now counting by the hours ang pag-abot sa year 2025. So let's check ang aton nga New Year countdown. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy
Kabombo, we have exactly 9 hours, 39 minutes, and 24 seconds before the year 2025 kicks in. So good afternoon, good liwat sa inyo. Ma-advance na ako ha. Happy New Year sa inyo tanan. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. And today, padayon lang kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga ginakalingawan, yung mga kasaysayan, everyday, halin Lunes, tub-tub, Sabado. Diri sa kahapon lamang program. And pwede makapahingagaw. Sinuluyag, first day of the year 2025, iya letter ang ato niya mabasahan. Pwede nyo ma-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and sa gihapon ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Medyo mahawan-hawan subong ang mga dalanon diri sa syudad sa Iloilo. Tikalabanan, guro nga mga salakyan nagpalahuway na, no? And ang kadamaan, siguro nagapreparar na sa pagpulaw karon sa gabi, sa pagbulag sang tuig, na dapat wide awake gid sila. Anyway, enjoy lang whatever it is that you're doing right now. Kag kami na ang bahala sang mga kalingawan ninyo dira. Samtang nagapiyong-piyong ka mo. Basta bukas na ang dulunggan. Bukas ang inyong mga radyo, ang inyong mga gadgets. So I'd like to welcome everyone sa aton nga New Year's Eve presentation sa kahapon lamang program with a song from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon and welcome sa KLP. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side.
I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. Marjan Bolaño, I'll Be Right by Your Side, and Patrick Armada, Mark Armada also. Good afternoon again. Hello sa inyo tanan dira. Kita sa gihapon ang will be with each other's side, by each other's side. All right. This year until next year. Okay. Sige, this is Tita Regine once again, and may luyag nga ipahingagaw before the year ends. Si Mia sang Bingawan, may arang nga istorya, bawal ang regalo nga episode. Dear Inday Regine. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo tanan. Ilabinagid sa mga KLP lovers, sa imo Inday Regine, kag sa Bamboo staff. Sa gihapon, ini si Mia sang Bingawan, Iloilo, nagahingagaw sa last trip. Pasensya lang Inday Regine, naulihi ang istorya ko sa Christmas kay nawili ang lola mo. Kay kadamo sa mga aktibidades, di balaan mo naman ang lola mo nga kontesera. May bisan baog patad, ti kaluyan man nagdaog. Nag-best Zumba outfit. Wow! Nagdaog man team namon sa saot. Kag last December 23, ang amon man team nagdaog sa Daigon contest sa Bilog nga Banwa. Wow! Saya-saya. Congratulations! So masadya gid ang Pasko ako in the Regine. Basta Christmas gani. Madamo gid kita istorya. Pareho sang bawal ang regalo. Sa wala pa ako sa recruitment agency in the Regine, sa wala pa ako dira nagtrabaho, dutanan nga klase sang regalo, balaan ko. Kabaylo sang pabor nga ginapangayo, pareho sang SOP for the boys, spread the sunshine, pamahaw, panggasolina, padanlog, etc. Daw like ko niyang spread the sunshine nga term. May amo man gali. Sang masulod na ako sa placement agency, gipatawag ako sa amigo ko nga prosecutor. Habang niya sa akon, halong ka sa trabaho mo. Kay kung sa agency ka, vulnerable ka sa bribery. Bisan prosecutor ako, kag may kaso ka nga estafa, wala ako sa may mabulig sa imo. Priso ka gid. So halong ka gid. Kag hindi magpadala-dala sa kwarta. Pero day, hindi man ako musina ka easy to get in the Regine, do hindi man. Kay hindi ako iya kwartable, pero foodable. So December, may meeting kami sa main office sa Manila. Ang agenda, bawal ang regalo. Ang nag-attend, tanan nga branch managers kag mga staff sa main office. Mga 3 minutes pa lang nga nag-start ang meeting. Nagsulod si Manong Guard. May bit-bit nga duwa ka karton nga dalag ko. Hambal sang guard, regalo para kay Mamiya. Nakibot ako. Sino mahatag sa akon? Kiti bago lang ako abot halin sa Iloilo. Ginbuksan ko ang karton kag may nasulat para kay Mamiya from Erman C. of Leon, Iloilo.
Ang unod in the Regine sang isa ka karton, kasag, luto na, mainit-init pa. Kaging isa ka karton, paho, halin man sa Leon, Iloilo. Nauntat ang meeting. Dugay-dugay, may bit-bit naman ang guard nga regalo para naman kay Mamia. Pinagambal ako, wala ako nagpangayo, kabubuton nila nga ginhatag. Ginpatawag ang worker nga naghatag, hambal ka worker, pasalamat namon kay ma'am, kay kun wala si ma'am, wala kami kalabot sa Canada kag Australia. Ginbato na lang sang management ang among nga regalo, kag wala na lang nila ginimplementar. Bawal ang regalo. Next, pasalamat. Nagkanto naman ako sa POEA office sa Bacolod City. Sa office nila, may karatula, bawal ang regalo. Damo sang OFWs nga nagaprocess sa ilang mga papeles. Ti aragid ako sa front kay may na-follow up ako. Hinali lang, ginkantuan ako sang aplikante ko nga si Ryan S. Taga Kabangkalan, kay ginhatagan sang kwarta, harap-harapan gid. Kinuha ako ang karatula sang POEA kay ipaatubang sa iya, bawal ang regalo. Kay basi ma-misinterpret ako sang iban. So bisan gabit-bit ako sang karatula, ginapilit ni gid ako nga kuhaon ang kwarta na. Tindi ako, ara pa ang POEA staff gatan-aw. Nagtindog iya si Ryan sa tunga kag maghambal, dala bayaw sang kwarta niya nga 1,000. Hatag ko iniiya kay Mamia bilang pasalamat sa mga oportunidad nga ginhatag niya sa akon. Paghalin ko diri sa Negros, laborer ako. Paglabot ko dito sa Abu Dhabi, nangin safety officer ako. Matawhay obra ko, kag dako pa ang sweldo ko. Pasalamat ko lang ina. Naghipos ang tanan, kay nakitaan man nila nga galing sa puso. Gikuha ko na lang, kagin bakal sang pamahaw, kagin share ko man sa daga POEA kag OWA. Next, conditional love. Christmas gid sadto in the Regine, may deployable workers kami pakadto sa Dubai. Ato na sila sa Manila. More or less, mga 80 sila nga mga skilled workers. Mga 10 a.m., nagtawag ang main office nga may sala sa PIDOS certificates nila. Kung hindi makorekt sang OWA 6, kag kung hindi mapirmahan sang direktor ang mga certificates, hindi gid sila kalakat. Pero iya sa main office sala. Sa amo man sina ang adlaw, ang flight nila 4 p.m. Manila to Dubai. Ay abaw sala-salaset ang lola. So kadto ako sa OWA office, wala ang direktor nga si Sir James kay may Christmas party sa isa ka mall diri sa syudad sang Iloilo. Damo lang gasulod sa isip ko. Paano na lang kung hindi kalakat ang mga taga Iloilo? Mauli sila sa Iloilo nga see nothing, upod nila kag luhaan. Ti pag-abot ko sa mall, ato si direktor sa ibabaw ka stage gahambal. Damo tawo, pero nakita niya ako nga daw mahibi, siguro, kung nagapamalhas, kaya tina-pressure man ako sa main office. So, nanaaw si direktor, kaya kinatuan niya ako. Sili niya sa akon, ano mabulig ko parts? So, gin-explain do sa iya. Sige, balikan kita. Panyaga ka anay. Sili niya sa staff niya, bantayan niyo ha. Kung hindi gani siya magkaon, hindi man ako magperma sang papeles niya. Tiki gadali ako in the Regine. Gusto ko permahan na lang dayon para mapadala ko insigida. Pagbalik ni direktor, pinamangkot niya staff niya kung nakakaon ako. Hambal ka staff niya, gamay. Tiyambal niya, ubusa, kay permahan ko papeles mo. Ginubos ko na lang. Pasalamat akon kay ginpermahan niya. So insigida, padala ko sa Manila through fax kag nakahingagaw. Amo ina nga nakalakat sila sa Dubai. Sang 2008, si Director James ginassign naman sa Saudi. Ako naman iya, ginpadala naman sa Cebu, Manila, kag Negros. Sa sinila nga December, nagbalik na si Director James sa Iloilo. Kag nagpaset ako sa appointment sa iya, pero lain na ang kompanya ko. Wala siya mag-expect nga ako bisita niya.
Pagkita niya sa akon, siling niya, ikaw gali? Nag-order siya sa staff niya nga pakanon ako. Kaya kung hindi ako magkaon, hindi naman siya mag-entertain. So nag-flash sa isip ko nga ang ginhimo niya sa December of 2006, amo man ang ginhimo niya sa akon this December 2024. Next, dahil sa chocolates. Pala mo naman Inday Regine, sa 2006, ang Iloilo wala skilled workers. Budlayan ka mangita mason, carpenter, steelman. Di napadala namon mga drivers, konduktor, barangay kapitan, ex-army, rebel returnee, ex-marine, kag iban, ex-convict. So pagabot nila sa Dubai, rambol dayon. Si Ivo kay ex-marine, butamaan kay stricto. Ang iban nga lahi, pareho sang Bangladeshino. Permi niya napiktusan, kay wala gasunod sa patakaran. Rambol permi. Sa amoy na, ginpapauli si Ivo or si Ivo. Tiyan ba kamigo niya nga si JR. Pare, mauli ka sa Iloilo. May ipadala ako kay Miss Mia nga chocolates. Bisan ano matabo, dalon mo gid ini kay Miss, ha? Ti sila ni Ivo, uman. Ti ang chocolates isa ka plastic, sulod niya sa iya bag, kag ibaliog ang bag. Pag abot ni Ivo sa naiya, bobaliog niya ang bag na may chocolates, kag magbantay sa taxi. Sang gabantay siya ka taxi, ginsugata siya sa 3 ka hold-uppers, ginbuklas ang bag niya nga may chocolates. Abi siguro ka makawat kwarta. Nakuha gid sa makawat parte nila. Ubo sila ni Ivo lubid. Kag naabtan sila ka pulis. Way sila kabalo nga si Ivo ex-marine. So pag abot ni Ivo sa office, dala niya ang chocolates. Pero ang lagob sa kalawasan niya gamarka. Ay, dahil sa chocolates, nakakita ka kontra. Paghalin mo sa Dubai, inaway. Pag abot mo sa Pilipinas, inaway man. Tingin tunga na mo ng chocolates, kinakonsensya man ako. Hay, gin-share na mo ni Ivo ang blessings, pero ang bukol, buraw na. So, pasalamat kita ko, Inday Regine, sa 2024, kinakita na kami ni Jesusa, ni Miss G, ni Student Mom, ni Miss Deo, Lolo Dencio, Lola Amparing, kag last December 24, itanay kami ni Nanay Del sa iya 91st birthday. Handom kumantani, makita si Lolo Jose, si Taymoning, si Abraham, si NB, ang mga historians sa KLP. Makalitanay kita sa ora pa si Inday Regine mag senior citizen. Promise talaga, ha? So sa gihapon, Mia sang Binggawan. Kag sa aton nga photo captions, ang Lola nga kontesera, best in Zumba outfit, daigon champion, kag nagdaog man ang team namon sa dance contest. Mo gina yan, no? Ano nga ba, bisan baog patad, kundi daog, di ba? Abi ang outfit that bisang nag-miss best in Zumba outfit that be. Ay, bongga gid man. Dili siya na yun. Okay, ikaw ning naka-red ang the leggings, ikaw ni, Miss Mia, doon di ako gawa kakita, how? But anyway, baka bongga sa mga dating ninyo. Picture pa lang na, ha? Anyway, thank you very much, Gid. So, nag-enjoy ka, Gid, ha? Sang imong Christmas, sang ining December, ang daming ganap sa life mo. Before ako mag-senior citizen. Hopefully, no, makikilitanay kita tanan. But anyway, thank you so much. Sige, paapas mo diri nga istorya. Before magtakop ang year 2024. Salamat, Kid, ha? Miss Mia sang Binggawan and more stories to share sa 2025. Promise? Alright. Sige. Salamat, Gid, ang atong oras. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa iban pang mga istorya dari sa KLP pagkatapos ng tila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi.
magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang, buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal. Basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis ang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng ibang nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff.
Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sa hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balak loan. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. 3 minutos makalipas ang tak ng 2:00 sa hapon, may isa pa kaluyag nga magpahingagaw sa iyang story para sa year 2024 kag si Lola Amparing gid na. My dearest Tita Regine. Subong nga adlaw nalipay gid ako nga magsulat sa akon nga kasaysayan sa hindi ugid makalimtan nga every December 25 adlaw sang Paskwa kami nga mga magpamilya kag kami sang bana ko nagatipon o nag-celebrate sang during Christmas bilang family reunion man. Ang tanan nga gastos back and forth sa amon jeep, mga pagkaon, iya tanan sang amon nga hinablos nga halin sa Dubai. Isa siya ka head nurse sa Dubai sa baby care unit sadto. Ang iya nga manghod sa St. Clement Secretary sadto, pero sa subong nag-retire na sila nga duha. Tita, napakasaya kasi ang lahat ng mga kabataan bao nagapila kag may kanya-kanya nga buon-buon ang Christmas gifts kag may kwarta pa. Kami naman nga mga elderly may kanika na lang supot na gift man kag may pera pa. Tita, ang handa nga mga pagkaon damo, kaangay sang lechon, baboy, kag manok, salad, nga buko, kag macaroni, imported chocolates, kag sari-sari nga cakes. Tita, kung may sobra, kada isa sa amon may dala pa pag magpauliay na. So pagkatapos ang kananay, may raffle, kag may mga premyo man kung magdaog ka.
Tita, sa subong, halin sa mag-retire sila, wala na natigayon ang pagtipon-tipon namon dito sa balay nila sa Grand Plains. Pero tita, ang ako nga groceries, tuloy-tuloy pa rin. Halin sa itong 1984, tubtub sa subong, pati ang mga giveaways ko, kung birthday ko, taon-taon. Tita, but-buot gid sila yung mag-ulutod. Sila tanan. Sobrang generous, thoughtful, and loving. Always, no? Tita, wala gid nagalubad ang ilang pagkaalwan, ang ilang pagka-loving, ang ilang thoughtfulness. Tita Regine, hindi ko man makalipatan nga tanan nga maglulutod, ubod ng kabaitan, mapagbigay, magagalang at maalalahanin. Ang pamilya sang asawa ko sa Grand Plains, maliban nga mapagmahal, pero may pa na iya nag-greet sa mga tao, no, nga kaatubang nila, especially sa mga tao nga nagakinahanglan. Tita Regine, sa subong, samtang nga ginasulat ko ining kasaysayan ko, ti ang dating newspaper sang Haro Metropolitan Cathedral, ang headline ay Elsa Subong, 69, writes 30 to a well-lived life script. Kinaging editor-in-chief man sa itong buhi pa siya. Balmutita tanan sila nga mag-ululutod, mga mabuot gid, mga respectful, ilabinigid sa mga tigulang. Sila mga lahi man sa mga maalam, kahit sa itong buhi pa to ang hinablos ko, bisan ano oras na mag-request ako sang speech or any topic, gilayon, no, mahimo niya. Ang kwarto niya do library, puno-puno sa sari-sari nga mga books, damo-damo, mga ribbons ang makikita. Mula noong kinder, primary, high school, college, nagabaton sa mga ribbons with honors. Dito do hindi ugid makalimtan ang ilang pagkamabuot nga naagyan ko gid, no, sa ilang pamilya. Sa subong, kung death anniversary na lang kami nga nagatipon-tipon dito sa ilang balay sa Grand Plains. Sa subong nga Pasko, kag bagong tuig, medyo masubo, katiway na kita sang kaugalingon nga balay, nag-isahan na lang, pero of course, lola ang paring ara ka sa mga hinablos mo, nga na mo gid ang nagatipan sa imo. Hindi bala? Pero sige lang, Tita Regine, nagapasalamat na lang ako sa atong mahal nga Diyos, ginhatagan ako sang strength, kabakod, kag energy, kag kuntani palawigon pa ang kabuhi ko sa sining duta, sa sining kalibutan. Kag tita, excited naman ko, magkirita ay kita liwat, Tita Regine, no? Pila ka bulan na lang, 96 years old na ako sa akon nga birthday. Huwag niyong kalimutan, April 11, 2025. Tita, kindly extend my taus-pusong greetings and prosperous New Year's sa tanan yung mga listeners, mga letter senders, mga bomba personnels. Ilaminagid tanan sa inyo, Tita and family. May God bless us all. Good luck, good health, and God bless lovingly. Lola Amparing. Lola Amparing, ang imo nga poem nga handumana next year, nagid ni siya giruya mabasa, no? Kaya mapasalamat na ako sa inyo tanan-tanan for a great year, this 2024, na sustain ninyo ang inyong programa with your beautiful stories, and let's continue doing that, for the next year, sa year 2025, kung sa diin, we are going to face the year 2025 with great enthusiasm and hope. All right? Always for the best. Basta si Lord ara, no? Hindi kita yakulbaan. And we look forward to more of your beautiful stories nga ipadala diri sa kahapon lamang program, and more newbies nga mag-share man sa ilang mga istorya diri sa KLP. So thank you very much, Gid, ang aton sa liwat, no? Nga first to be interviewed for the year 2025, si Lola G, sa Iloilo Province. Lola G, kita first Saturday of the year 2025. So thank you very much, Gid, sa inyo tanan. Kasi may time pa kamo dira, no, makasingit sa inyong mga istorya bag-o ang malaking ganap tonight, ang pagbulag yun sa tuig. Email your story sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it and then you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa mga magapalupok dira karon sa gabi, halong kita kabay nga boss
pagbugtaw naton kompleto pa ang aton nga mga kamot. Alright, kompleto pa ang aton nga kalawasan. So, have a great New Year sa inyo tanan-tanan. See you next year. Wow, akadugay gid no, buwas gid. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Stand by sa aton masunod nga mga dramas after sa nga KLP, ang Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag Dear Diary. See you tomorrow. Happy New Year. Sa gihapon, this is Tita Regine. Salamat gid sa inyo. Good afternoon and God bless.